Chirindunge Kigma, Ensakia, ya Ndizi TV, asugu kumanya. Sharabneli ya Community Maximum Prison, egitire, iga imineti igota keirobenye mahali bakokore, egesibokia okirigwa spiritual surgery yo. Umirana, Nasara Ontinta, na Brighton Makuri. Emitandao Facebook ni otonyora Ndizi TV News, na sensemo ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News, na sensemo ya Twitter na mwogoto tweet ase at Ndizi TV News ina doko nyora uchumbe yao asenjira yobukirano bayigona bagotonyara gwetera asenjira ye SMS osabali mwogotorora kurwa sinsemo chama chingumba no sesimole tokoroka diaspora amogotonyara ndekerene negokorera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo met Kisumu Migori nechisemo chinde chinyinge nigokotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigotore nekerenga ekigo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomo Gusii enem ngakingia na ande nyasato ikiri tuchokoro mwaka tuikire kumotinyori womoyega mega au kuboboria kiriye kemanya ariko mogo twara mogo share tifani jita smwale ta ku Ndizi TV twawaniriye oborie lyobuya ndagandire ko bagokemono sana kubaletera pindi biya kawa mena intwe na mwabene ndikuru mwaka wansi waerire nyogo cha January 2023 mwere ngishukuru ngo ruchire abana batakire school fees ndero bidatumtakire okorugari karabona mwako chakire karo mwako chakimo chako nebinde ebyo muna Ndizi TV ndo ari andi kapsa zitole ko baletera emero biri menyia iyo kuba wakiyo kubasemya endera ko bana intwe na mwabene ndikuru mwako yo akurogo cha aida ndo n'uchikwera abaniria maya mwako uchikwera. I wish you the best. Nice, have a good Christmas and Happy New Year. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Yes, omwancho murieri Ndizi TV bakondoka forever young forever yize kwa sepa tebi bono ya. Yes, nataka kuwawishia a very Merry Christmas and a Happy New Year. Mazaya ni remember ukienda Christmas ukikunywa unakunywa responsibly na ukikula pia ukule responsibly kwa sababu kuna January. Peace out. Gusii Urban Blaze Omugaso ubona Turiguchi kubabuna butambe Guchakire chinsa isano na isato Chiamugaso Iguika ikome ichiamaragoba Kiraritu kurie wiki Baby Okongita kwangita wangora Baby Okongita kwangita wangora Ninchungo monyerere Nigukomerana na Petra Mukira Asichingero chabasai Anikumbe toke maine Anikumbe topima Akiese Wanchani mwa maiso Mioye kama nyaini Kere nkoboka mami Naewe kankorota mami Tobute mpaka boire Ngwanche nainde baka mami Alia genreta simetandao Chingero chia Alia korekanire Elio kumanyumu sao bono Na kumukinya kebirengererio Ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze Umurubulio guguikia Ebilenko binde Hashtag Ekebemberi Ndizi flow vile imeshika kila kona Flow tamu kama Ndizi Gusii Urban Blaze Gusii Urban Blaze
nchumurigiriria ambu ya mona sichinga kichiga kwa nyarako ba ukoira ukunyarako ba totengera bana nduge taseni gitu gia Ndizi TV igongoro ko Josphat Olio gokorendera butambe amangana maya gwetera sense mu yibimanyiririo ekini jinga kichinde jingi yangu kuganiria e Christmas yekiano mwaka omuya o 2023 Kenya saba sesenye omurigiriria niguganitiko gure bintu byogutumika bwo usikohonia na tumanyitia suragure asobunge bono Ouru Superstores nigo bakonia kiriginto kiriyuganitie aseriguriria kebusani aba gusimwensi ese mwabeta mwariganirwe aiga Ouru Superstores kontore chindagera emuskari omuchere amafuta chingeni icumbi chichus ebisuguti amabere n'amaji y'ukunywa boigo nkonia bali chisabuni chimete na chiria chechibauda ebibiriti chitissue paper emeito ebitabu ebirugu by'echiplastic n'ekitangi cy'ukubikira amaji igati y'ebintu bindi binge ase bali bakwagacha timokumia ekiagera nigo bakonia Iron Roads Chonzi amabati emesumari chisimiti chirangi chugwa kachinyomba chiwaya mesh chiwilbaro chisenyenge n'ibindi binge inyoranga nigo bago kubugoria umusigo wikabwo ekero kwagurire nabuigo nabokubekea oda yao kurwandonsi enseweta mana bange nesimi bawaka ngo bakonya tore sana singenje kera akirisimi ameteno wakiruru na bwatobo maene bwaena ngo konywa rebintu nigo ngoimo kichiode chisiabo na basi chikeshe bitaba barikira nande na make sure eoderi na enana e customer manya nori gete odo koririki obieru na bongo bwakera back na matebi na nyora eoda yao na nyerikire nande na make sure na ngonyenyorore ngote matore sana toko batebi ne service yo konyore bintu ni 24 hours ebintu byabo bakoririki babinyorire Ouru Superstore ngutariere bintu satambe mono sauti Nyanza auna butobwati chikastoma wita bange mono chigari chitonganda chire Migori Isabania Kianja kocha bare bande side ya Rift Kilgoris Lologoria kwenda bare Sotiki Bomet Nyongeri chokchioda gocha tore twanyora. I am in the customer care management and I appreciate you all customers. We'll give you the best quality services from delivery, from when you walk in, and we thank you customers for you have been a great people in this company. We appreciate for your monies and we appreciate all that you have been with us the entire year. Karibu nyumbani. Banyore asamagacho a JM Towers angina Credit Bank na boigo Ouru Complex Building angina Safaricom House imeyumu chukisi na bogwa kisime asichina mbechi Ouru Superstores Limited, the people's choice. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi Biamana sana. Good morning, tuwagosogeiri nande asenchire ya bene megata seni Ndizi television emambia engeli tukolia Jumatato chitariki 25 na yomo mutenyi 12 mwaka 2022 Merry Christmas. Bado ntogendrete Sara na kogendra guchengera anene chinga kichia Christmas. Bakwaliganiria se enchira ya bene onyale ko baguchaka gusanga amana intwe imeya moroberio bwensake nande ase ewiki eyetwanyale ko batoko yechaka baada ya weekend yaringe entambe yabwato mugoko yabwato gochengera nebinde ebinge kolende intuko yabunegeta seni Ndizi television no turegege koene kiabuna chinsa emerongo ebire nainye tonyale ko batoko koletera emeroberio nebipindi ao elinde ayo monyene unyale ko bako kwego kia kulega linga na koene kiabuna eyemo ase yemo konyale ko ba wokwemanya omoroberio yo nigo tole amono minto sari litana njengoro kwa Josphat Amisi.
Biamana Josphat, Merry Christmas. Merry Christmas to you, Baba. Wagikore. Bado ngagendere tumanyete Christmas bagotebe guchaka nge 24 gawe season mpaka tarange moja igo matuko na tigerete bada mange togende ko batokwegokeria. Okay. Mwanchu murigereria emambingi yali tukolia Jumatatu murobelio Ensakia buna botambe orotora change korwa ali tukolia Jumatatu weika ali tukolia Juma no kwegena waito buna abakenya abagusii andonsi asimole manono kwegena waito ngabange bono no barasti county cha Nyamira ne county ya Kisii maega yogo tara gosego travel asumo yega bwe Christmas no makomoya o 2023 twabaleganire bene asumo rubuli bwenza kebalia bagani mwensi piko nyamogo tobwate korwa chinsemo ao chi county ao no nyembali banyo rutali bagana gusafiri korwa se chinse cha maiko murasoro gongorwa Gusii twabaleganire kegima asumo rubuli bwenza kiabono mambia na bali mutanyo rutali baga korwa se chi town ao ntomanyitenga mogenda tegotobwatia wetera senchira ya online na bali mwensi muri siko yense ya Kenya mutanyo ratali bagabo igo gusangana bamino aiga Kenya twabaleganire bene tubwati gwetera senchira ye mitandao buna botambe Ndizi TV News digital abo Facebook no tori live galia na boigo YouTube no togotoka buna Ndizi TV News no kwegana waito buna kwabokire bya abande kero kende mo kweregana go chakorara asenjo chinsa nchibwe kaini asensengi mantometense buna New Zealand bono iga baisire gweka Jumaine barabo bari chinsa ikomi ever 10 hours earlier asense ya Kenya igo bono mbara ororo bagutanga korora ali sase buna a New Zealand na bonsi bali mogenda togotobwate gwetera sichinchira cha online korwa Canada korwa chinsemo cha US korwa chinsemo cha Australia chinsemo ao tobaliganire kigima tokubata inga Merry Christmas ntomanyete togendrete guchengira mpaka ngetare 3 abono tobwate chisherehe gochakira twachagete 24 ando menya bafanyikazi bali ba serikali abande bono bado nigo barase sherehe asengencho litukulia lero ne litukulie holiday tomanyete litukulie igoro 25 nigo chiarenge litukulie weekend eyue talibo abuna butambe ekagerega tambo kiwa weika lero igabange mbali kwenda semermo niko batimugete elio gusangane chi amate chiabo buna ekawaida gosebune ncherere igabona mwensi pi aselibwa tobwareganie asenchira ya bene amashabiki aito kurwa team diaspora team apana kosa team following na team chini ya maji metembaro chini ya maji ali bagendete kobwatia batali gotome ujumbe kolende mbali komocha abumba litokorokanga the faithful ones bia mono sana soko gendra gochora twatari nainwa segeka kyo mwaka yo mogono korutwa chagito murubuli bwenza kia korwa Ndizi TV chaka mwabaira mashabiki abene asoko ene kyabuna nomore na intubamba tubamba one on one kubaletera mange asenchira yo wekera na inde mna tochi goso mwako kabere mto Josphat Amisi ntogenete nga ntobaletere merubuli menge emiya emeansu emekerano asengencho yawo igabona kama naintwe wiko mwali namba ya SMS nerigorabu ase TV yao otolikero totabienga Merry Christmas ningo okuganelia sugukwengia ningo okuganelia holidays chingia ende mbarabyaba oganitiba so asomurubuli agera to chenge asobwamo totabienki kwaliete osenki ogendrete koli mbaro banyate chingonde baro banyate chimboli baro chiombe baro rochingo kobono igachi siretia mangana makongo baro bakulia chinsu baro bakulia magena totogeringo ametena ribagalia beno montawene totogeri atotebie Amisi ngontebie alenkialiete nchino bonda gotebie naliete ende producer ito kero kende na vera totenga ngakiere ya chengerete esuguku ande na kiegendrete go chengera in style go no twabaligania senchira ya bene abashabiki mwensi piti kubakuwa na malieta nkole kolende mwemanyete tobaligania senchira ya bene kigimo pia mono kigimo mwanchwa umurigiriri inyora igotorega iga asengenje yago nayo genda toka bagotorigere kurugaria ase engenje ito emambia bono nigo otoroe no gosemerenga no genda toka bagochengera nyasa otwanjeire asara umwaka umugima 365 days ase umwaka ama NP na bere chinga kibune chesu kuna into tunyara kwa batokwera libagaria bene gusanga amo nabaminto naki oro omogo
omogoko monene ekera naye oroche nganguchi gokoro mwaka ira chinga kichia okoro wiki eri twale gotanga naye koro omokori emeremo kero kendo miete isiko ya chi enka yago gose isiko ya Gusii bono naye ira chinga kichia bene tara gochiga ari Gusii erinde nyara ko bagukomanya abande na kibagendreta abaibuli abana ba mino tonyare ko batogosanga amona barabwo anene enga kibuna eye ya esuguku Bia mana bano mwanchu muligereria ntobwati mange asengencho abange munaendelea kupiga sherehe ijwere bya naende asengencho naende tukote ndiyo turanyoro bineriga asengencho naende mpaka next year naende mpaka December matego cha January nando ite all the way mpaka December tariga si rahisi gobono piga sherehe vile inafaa sangana ba minu vile inafaa unatoka te babutambe asengencho ini wakati okonyora mankuli mapocho aichire asechinka au bali batabwati naro chingamba sange tukuri goro no mugavana we county ya Kisii no murugyoye nabunaro chibali go savugalia bagorete gasi engiye kigima kwene kinga banyare ko bagosanga amone chi amate chiri chitabwati obumenyo obukatigati bwo muchi obosongo ni banyare ko bagosangerekana bonzi ase obwamo imegeti kia go stadium nanya to ko bingukira na risara na inche at least nanyarete suguku ya omugavana for the first time. Na rogo sabeti. Of course na rogo sabeti ina inchenga okasano ma by the way kero bwate saniga ora no mugaba no go saba na boko ndagire nebenge bona nabako nyoranga yanyade ko bage go isana ase enchera ya abene ilitonyara ko to kwenekia buna abantu banyare ko babagosanga amona ndiko neli tukuyaringa yo mogoko abantu bagasokia sobonge ase getikeliga ku stadium na baraya bange bagotonyara ko batokorora ase imese ya Kenya ntomoro chomora ibwense Dr. William Ruto no alenga sensema Eldoret kusanga amona abantu abange biri gucengera lituko elirisuko erobija ayo mwanchu muri ntomanya nkaigwa cengirete lituko lyao lituko lya igoro na rero nkayo planeti ocha wochengere Christmas koli igobona tolikere gocha gase studio litangani ora tomanyanga nolime asomorobelio kwa bokire bya ende mbarabyaba okuganeri baswe asomorobelio obona mambiga Ensakia litukere lya Jumatato chitalikire merongo ebere na isano nemo tomanyete butambe nitukere ngoli manyekane tobuna a Boxing Day yes abange barawote abanga bono sara onye igoro litukere igoro yari 25 yesuku rigasukiwe njaringe weekend ya sukibulero gocha asili tukore Jumatato na lero bado litukore Boxing Day ingiri tali gosukiwa angyo elinde totwale ji holiday iberega igagatiga iga na into toratebira into mundosi totebe ngoma tene holiday iga nande tomera no mururu Ensakia litukore Jumatano peko nyari kada chibe kabere bono lero tobasherekea mono boxing na 25 lero 2 atago igobora nimete abange mbero beretiti komanyanga ngaibawe chigokorera boxing baro ne chingu boxing teri ngundi anoma the boxing bagotebanga igegocha korwa selita e box bunago bono no gocha na kuigora ebiegwa birikero kende kwanyarite ko gokoretera bamino bono litukuria rero no kuigora igoro mate no koragera kwarenge na gosherekea rero no kuigora ebiegwa biri na kwena ne biegwa asenge njogo appreciate oyo muito gose enka buna general to gocha asobwamo njeme na boxing bono amangana alia yoko pima na chinguru kabisa kumberende no kuigora ebiegwa bali mwensi mwanyorete ebiegwa it is your day bali motanyorete remerelia asengenchonga there is a reason sababu nero roro bito bikongete na bacho kuigora tali bange sana na bagusu kurende abagusu akorende twabaganiria maya aye inkayugo chakira litukoli ya okole ntomanyete ngaba Kenya barabuba mayete bune suku ya rateiga bone goso para buna gwacha iga komerane na bakenya bange bagoso ase emerobali yaba yakira lituko akanyuma ete buno bugima bokongete muntu tawo wikaransa nyumba buna ne holiday abange nigo bakogenda bali bakora kigasi cyamaboko ababundi abagusona cyanga abantereba barabonchera bare bachakire ko ligeri abona mambia bangine chiro barabubo chagete kigima ko esokia egere baonia matunda baonia biasi benyorere ngeli akira lituko igabona bali mwensi mwasokira uche seke bago keino gya kira lituko
buna na into twasokire gocha seke bagogeito gaiga masese niwe ntigo ntuli batanga bali batarasoka aseke bagomba asese niwe na oro basese niwe asengencho kero muntu na ero wepime kera mege kwemanya maitera bora abenyomba komanyete ngege ntonkero na inde toko banyombe kero maitenga gentonke go bono mwensi aseliboa tobaligane kigimana ndi tobaganirie litukoligia asibali muri nyomba mugo tubwate gwetera Star Times decoders na tuli namba channel 195 abon channel ya Star Times decoder na boigo Go TV decoder na tuli namba 824 asibali muri nyomba magendete kuna kwerubulia ngora kuri ndasibali mwikire gosoka mubwate chi smartphone chaino gosichi simi chaino chekerero tonyolega ya Facebook na tuli Ndizi TV News Digital asenchira yobekera na YouTube na mugotonyora Ndizi TV News abanga na bakonyora Sara Ontinta asensemo yane ya Facebook nyorno yo mito na nchengo Amisi Josphat asensemo ya Facebook na wego konyara kaboko batukekerengeri kiago emambia yabono asante karangoligeria sobwango wetera Ndizi TV News Digital ndo chenga Kesto Onchari yonelisha bikirito kabisa kora chinsema cha mwamoriango liamenyinkwa agotebabwa kirebia kigima Bell Cliff agoteba pamoja kutoka Kisii asante sana Yobeshai agoteba in kama kawaida nikiwa Nyangoso and whatever following live. Asante Eric Baraza ninkorocha whatever happy Christmas still on holiday mode. I really enjoyed wakimabwabwali na mandegere na mabere amarurano my favorite food. Erata tevire kialiete mandegere kabisa asante sana. Yine ndagere nyanso mandegere by the way noloja combination ya mandegere no wakimabwabwali ni ndagere ali ngengi ya mono kabisa eliye kienyeji. Yes. I think I enjoy it ndagere yo. Yes. Ono okngira nje kerengero na ntuto chakora ali ya mandegere by the way is long time since na roche amandegere ali yakwa makurunzo tiga ya ndebe labda yande ali yakomera natural ali kabisa motenga genda kuchali mugondo mate munyara ka muko ya mandegere na maboba yes. na masinga yes. But ntu wada two types of amaboba tumete so no manyetebo amaboba ntu naro twara kutumaka tu ne lita general akina masinga naro ni naro obo ekerara manges nfoke kwa maoba anyway ento abwate buli kwa mobugale wali kuruku lisanza if you remember alafu uli obwenge gobone twiga wari kuli kunu I don't know what's wangegeria mangana makongona gotebinga next time maybe ngomwako gochakaiga omorobelio lia bwe chingekero chike Gusii I think Vincent tigabangango obe guest endora twegeria berata taya na masinga uni family ya mandegere lakini squeeze it's very hard konyora ndimo igo konyora matento abwate ebigege mbiro ndimo igora nyore ali natural ya kweyamia kole nde squeeze narora ali okwenda kuagura wasmekase a greenhouse kole nde ali a greenhouse na ali natural kera bomombo bwate test yae igobona I hope nga baraza egali etali ali natural very good yono wanchumuliga gendra gututumira ujumbe bono mambia 26 itukole Jumatatu engikirano Jumatatu engia no yono rumurubulio korosera litikuliao okorosera litikuliao gogo chakalende onyora nga mambo iko mzuri mambo iko smart timro kima wetera ase namba SMS yirega go ase TV ya gona legaiga ogotanga bwakire Sara na Josphat koroige na itambe oyo ndismaso kinya otange suku engia esuku nigo yale biyapi. Today is attending a wedding ceremony at Nyaviamba SDA Church. Agoteba bono chisamo chekeroka agoteba boigo abagandeti suku engia baby Chanel mama Isabella David amunga general gichana amona bange biemono sana Dismas Okinyi na intu twakoganire amaya omoyega omya bwa enyangiri tukolia lero na boigo esuku Henry Oiko korua kabosi au moyo na wapata vizuri sana abarali Ndizi TV na baganirie esuku engia mbimono sana Henry na ntu twagwanirie esuku engia emambia bona legaiga ogotebanga ereiga kurukwa Damaris no ale imeja omoroberio na legotanga esuku engia omwana omya kurwa Ndizi TV na legaiga ogotanga Sarota na brother wangu tunawapongeza ase emerobelio engia mogendete koba
moko gendra nero imegeta sinikia Ndizi television kati ya baritu batumire ujumbe yabo gendra kwa bogosanga ekerengeri kiago amona intwe mambi ya bono ngai kwanya te kwa bogosanga kero kende nkiriki kwanya te kwa bogokuruta monua ne mambi ya bono kero kende nara yi obangirite lituko ria rero gwetera sen namba SMS era sisimiago na bogo era setivi yago na bogo gwetera aso mtandao Facebook na otolenga Ndizi ni TV News Digital na bigo YouTube Ndizi TV News emambia bono. Bia manombaro abatangani balika chinga kibalinge na Pastor Stephen Mweresa kero kende na bongo soma Vincent Omaturi arenge kurachinze macha machoge bora bwitongo bogesianko ari goteba no ari mikigima na inde nagende tako basumuro bulyo agecha Paul kurwa isambo roche mbogete ime yo monene asante sana David Mogaka agoteba bwakire bya babadogo Nairobi watching live barikiwa sana Zablon Zaro Okoza nera uteba kurwa chinse mocha ayora South Mugirango obukire bya kiandage 10 bali bagotoma wetera Sara Ontinta Facebook ndo chenga Evelyn Bikora goteba Merry Christmas to you in the studio Merry Christmas Ndizi TV family na mashabiki wote wa Ndizi TV agoteba inchenonde asensemo ya Mountain View Nairobi inaliete chichabati ngoko nebinto byonsi togendete kuli asante sana Evelyn Bikoroko rachisemo cha Mountain View Nairobi Chris Orina nere na morode kura chinsemo cha Kitengela agotebanga leo sijaenda job sisi tuko off tuendelea kuangalia Ndizi TV na kusherehekea Christmas nilikula pilau kuku mayai vitu mingi tu asante Chris Orina kura chinsemo cha Kitengela Nindoche Esther Ngwae rishabikirito nere kurochinse mechecho cha Kitengela goteba Morning Ndizi TV tuko pamoja tumebarikiwa zaidi na Pastor Stephen Mweresa na sasa tuko round ya pili Ensakia reloaded asante kurochinse cha Kitengela agoteba no bali kabisa kianda yikomi nindoche Samson Oroswa kurochinse mocha bumachoge cha Chiugembo agoteba na mto tuko hapa mimi nishafungua duka langu inganye taba customer singing ntogo chakobera nyumba lyoka nauza tiles and glasses habak na ondega igachinsemo chia Ogembo Homeland barikiwa salimia Amisi na mashabiki bonsi ba Ndizi TV asante Samson Oroswa kurochinsemo chia bumachoge chachi Divina Moran kurochinsemo cha South Mugirango nera gotebatu abo kirebija tulichenja mbuzi ndiye tumeweka chini tubabatigalire omotu na birenge Amisi asante Divina Moran kuro South Mugirango erene mbulyo roje ya bona aki anyway sawa tu tigatora kora omorobere kuruga iga ngo ratore go sento ika South Mugirango omotu matene birenge bienga kibune osibo musuri emayetenga na bago tokonye mambia bono bia mwana mashabiki mwensi bali mwagenda gutomachi ujumbe bono mambia na gutomenya ngantuli ntutweka kulinde ndogenda kubwatira na intwe amona inwe nyasi mitima yetenga kiwa kwa Christmas wakili George Mo Felicitas Nyanchama Eric Baraza John Baraza mwensi pi bali mora mashabiki aba Chris Arogo kwa chinsemo cha Marani Edu kurwali sena na mashabiki to mwensi pi asenchira yobekirano totogale totebinga kesu kwekuira tata mwako yona kiuro chengo nyokora tole bya nyasayengo twanchirare tutambuke ende tuchake kwebanga na kwerobilia asumwako moya wechiri 2023 yo mto Hamisi tutaraenda asomo tumkomokase studio maito mwako yo totigire matuko nego saa 5 yes wa kensi igonga 2022 imeisha kero mutana watachi resolution kero chako mwako 2022 etalikie kero mutakali kanse notebook abande ngina no mugaka bakikaransa batebana kimuro chitoko ro mwako yokolendo kabo makong ebinte binge mbiraikirana ntinaye no manchu muligira ntwanchirane tenga ebinte binge mbiraikirana na ebya ko wate I know mbiraikirana bionsi na inche mbiraikirana no nde na ere mbiraikirana senchira yobekirana kinga makorende mubesa gukwa moyo
biri byonsi bitaraikirana konye bikere nchira omwaka munyasaye karanje atutambukie nabona inde bigwikirana aina bokolika new resolutions na biri birani complete onyarako bawo chiko byali bagali tangani ekero omwaka wochaka twegene tenga omwaka onde ogimambuli gochiko ba ligena mono usimbuli choko nga mono twegene tenga murayi Dr. William Ruto ane serikali ya Kenya kwanza mpatagetia ba Kenya wanyari guchandika asigika igontu twegene tenga mbugusu wanake kiro muntu ikiranie ndoto aikiranie morobolo lia Roberti kuro mwaka 2022 nekene kia magana bono ekiro mwaka gochaka kiro muntu na bagwisaransanse arorenga mpire byaranyara ko bagwikirania ase omwaka omuye yemono sana ase na bali boigo banyara ko bagwesokia bagwetuma imambia bono sara ikiro nari gochaka na nyoranga abangina abangi bali badaraja babokire chinsa 11 chia mambia betumiri kweneke banyare ko bakwenekia ngabanyare ko bakurigeria chifamily chiabo kindeke bakaranyara ko bakuruta monwa nyoranga January ngochere abana ngore na bali chiskuru mbakorete class 8 bairu mbanyoreta machibu abo nabo igo kwenekia buna abanyare ko bakwibanga kororene kinga banyare ko bakwira abana babo eskuru ase umakomoya bia mano mwanchu muligeria abuna to kwalganiriga senchera ya bene twanchire turaenda sumutimo komokeka rotokwira chujumbe na chiro rirega ntochirigereria na ndetogendre gusanga asubwa matobese gosuka eye nero Ndizi TV obwansu Gusii. Ndizi TV obwansu Gusii. Editari anembaka Victor Sultan Wobangi muteneri w'emiroberio aiga Ndizi TV ngakiye ye Christmas ni otoko gusabira Christmas yekia chenga na gusanga na bali batabwati egera na barabu bego kikiro gutambuka umwaka tambuka amona nyasaye nabo igo na gotambe ngo gotebi iposiko tuzidishenia sego onyankwa nyora tekeri kwa rekodi gyo muso mwaka o 2022 mwaka o 2023 kabeno kwegena nga nyasaye na chioko kya ekero kwa bikiro mukia Christmas yekia Nkoliole nyumba kugura obule mukugura ugose property management tuwe chanda nonya ekiagira Green Track Estate Agencies na bwabamanyi bwamanganaya asigi kegitambe no bale ime yumuchukisi asamagacho Ahuru Plaza lirongoli ya gatatu room number 307A gosoba kiresimi ase namba enoti isano na ibere mara kabere inye noti isato isano nemo Green Track Estate Agencies banyore bakwangwerie okonyoragirio tagete ine aye no monye bw'ikianga cya mitumba kiri cy'abana n'abanta banene na nigo otagete kukigora gikakyange bono mama Tefi mitumba bells nigo agokereirie sabari entambe nago gochiretera goikagesiri na munwa iga toko ni mitumba bells whereby toko ni chianga cy'abana cy'abanta banene chirongi t-shirt blouse mixed dress tuko na blanket tuko na children heavy mix tuko na t-shirts China na Canada. Mutarere imeyumu chukisi ase nyumba ya Imperial opposite St. Jude room nambeyemo na boigo nyumba ya Uhuru Power first floor room number 350 ekeroko genda daraja mbili njeni ngante tokora to musigo koruga igase mama Tefi ase ngenje mesigo yaye grade 1 na ndere miya emesigere mesafi kotomatole mesigo na yango chi Narok Kisumu, Eldoret, Migori, Awendo, tubwate customers from all those sides. Anatuuzia mizigo vizuri, ni mama anaongea na sisi vizuri. Nere ngochari ale customer, t-shirt ngoto ale tuabeke wiki ngima. Woni ganto bwate over ya December Christmas,
at a very cheap price, at a very nice discount. Akisi mibono ubeke oda yao ase namba enoti sano na ibere isano na ibere enoti sano na isato eye moisano nemo enoti sano gose enoti sano na ibere isano na ibere isano na ibere inye isano na isato isano gose enoti sano na ibere isano nemo kianda ibere isano nemo kianda enoti Tefi mitumba Bales enyorere chianga chia mitumba asige kakiange. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ryubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi eriubwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti sano na ibire inye isato isano nemo ibire isato isano na ibire eyemo erioto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Je, wewe ni mkulima na ungependa kuongeza mazao na kuwa na mifugo iliyo bora? Sasa kuna njia bora zaidi na za kisasa za kukuwezesha kufikia haya yote. Enokem Agrovet. Tuko na program ambayo inaitwa Hard Health. Programu hii inatusaidia kuwatembelea wakulima wetu ili kuweza kujua zile ambazo wanafanya ni kulingana vile inastahili. Tunazo dawa za kutibu mifugo, chanjo na zile za kuongeza madini mwilini na pia kuongeza vitamini na kuimarisha afya ya mifugo wako. Kwa duka letu tuko na aina mingi ya dawa za minyoo. So wakati mkulima amekuja kwa duka letu akishatuambia vile state ya ng'ombe yake yuko, age yake, tunajua tunampea dawa gani na gani. Dawa ambazo zinaitwa metabolic stimulants na multivitamin. Tunazo dawa za kuangamiza wadudu wasumbufu, mbegu mbalimbali zikiwemo za mboga. Tuko na madawa ya kuua kwekwe, madawa ya kuua wadudu wasumbufu shambani. Tuko na mbolea aina zote na aina zote za mbegu. Tuko na mbegu za mahindi, mbegu za sukuma, mbegu za matunda aina yote. Ili kuboresha mifugo wako na kupata matokeo ya hali ya juu, sasa tunazo mbegu za kiume za mifugo tofauti tofauti. Kama vile mbuzi, kondoo pamoja na ng'ombe. Tunauza chanjo mbalimbali za mifugo ikiwemo chanjo ya paka, mbwa, ng'ombe, mbuzi pamoja na kuku. Tunaweza kuwapea wakulima wetu vifaranga wa siku moja. Vifaranga hawa wako wa aina 3. Aina moja ya vifaranga ambao tunapeana ni layers, wao ni wale ambao wanataga mayai. Aina ya pili ni aina ya broilers. Broilers ni kuku ambao wanafugwa kwa ajili ya nyama. Aina ya 3 ni improved kienyeji. Tuna chakula cha mifugo wote. Kuna chakula ambayo ng'ombe anafaa kupewa wakati amebakisha mwezi mmoja kuzaa ama mwezi mmoja baada ya kuzaa. Hiyo ni chakula ambayo mkulima anafaa kupea ng'ombe wako. Hiyo chakula iko glucogenic. Ni chakula ambayo mkulima akilisha ng'ombe wake, yule ng'ombe ana convert ile chakula into glucose. Alafu ile glucose inakuwa broken down, inakuwa energy. So ng'ombe anakuwa na nguvu. Wale ambao wamenunua mzigo mingi yenye hawezi jipelekea mpaka kwa farm, na wale pia ambao ni wale wenye wako na maduka ndogo ndogo ambao wanauza bidhaa zetu. So tuko na magari zenye ziko standby zinafanya deliveries kote Kisii County, Nyamira County, Homa Bay County, Migori County na part of Narok County. Duka letu kuu liko mjini Kisii kando na horofa ya Market Plaza, na tawi letu liko mkabala na kituo cha petroli cha Shell ambacho awali kilijulikana kama Falcon. Enokem Agrovet, kwa ufugaji na ukulima bora. Mwancho murelu chinga kichinde naende incheguna ndemo Steven Captain 001 wote babuna mbuyamo nase bali bonsi tu abwatanire na barabo asamangania chigosori aso mwako ya sali hospital abete koba tugwikira ni kurwe message chigosori ngote babuna mbuyamo no na ndake somo tienyo iga 12 nimete World Cup ya era timeje guse timu yao ya gwa kurende ya ne ya France ndo ititwa sechi final kurende na bo chigosori chire na kurwa SMS chigosori imeandizi TV aso mwako kwa 2023 ndo baretera mangana mange asenche na Captain 001 kukuganira chinga kichingi ya chisu gukweye na a happy new year 2023.
Ndizi TV. Ubwansu bw'omugusi. Kigimana inde omwancho omurigire bwata Ndizi television togenda tokoba tukwarigania ase enchera ya bene ekiratore imeye mudieliye Christmas abange maeta makwani para ga change kurugoro rero bana mambia butomera na barabugoro Merry Christmas Merry Christmas Merry Christmas krase titkori goro abange banya tokoba bwesoke bagasanga ene tetali tauni gangaranga abantu na bayichira tauni kigima ase njogo chengera litokobune lichidukanji gore tu abande bagwikaga likogwa ebie gwagana garia kwene kenga lituko eliria nyale koba liyo mochengo na mange boiganya lituko ba korekana etariki buna ya 25 December ime historia ya Kenya ikera tukuri chitariki buna eche bintu mbiroro bya nyale tuko bigo korekana tigango na koboria Sarah Kirubo politician ero okarukiru Ronald Gideon Ngala no mu manyego ze he was one of the freedom fighters and na rengo mo Kenya bali batenete imara asokone kyanga Kenya yanyolira busibole bwa yasinjira yobekirana Ronald yoboigonigo arenge umunyakero gonande omochaki bekia makerigia kia karukirunga Kenya African Democratic Union KADU omwaka o 1960 ngati ya bali barenge abachaki bebya mebi inde kwene kinga banyale ko bakorwanirira obosibole bwa ense ya Kenya igona ile teli bakali nene isegosa guchia semechi emene chitauni echi for example Nairobi gali na bokonyora estate elikire Ronald Ngala Street ngati street chiria chirokire asilitalia ekwende kengano nyale ko bakonyorwa ntu bate statue ya NRA ebekire galia igo ngati ya abarwanire bali ba obobui gose freedom asense ito ya Kenya chitariki bune chi 25 igoro chitariki chi igoro chesuku 25 years nali asiriti ubugima bwaye 1972 chinga kyanyorete car crash mysterious car crash igo 50 years down the line nagendete kuinyorwa igabwata 50 years only akera usiri ubugima igo kwavuga ngatimenye ndo chenga hamanga history nabo bwazo ko yabwata kigima inyora bo igo ngarenge abana barenge kati ya abaria barenge ba mangana masomo nigo banyatako bagosoma muno kiagero isekurigira history yae neregati ya baraibalia abakoro banyatako bagosoa abatanga nibuna abana be school ase school ya Alliance kuragwa kaenda ase school ya Osase University ya Makerere kwene kianga nere onyarire koba gakonyora obumanyi gakwira nabono ense ya Kenya after Makerere University nalibono banyatako bagochaka kurwanira obosibure bwa bakenya anene chinga kichiria togotebanga ensi yaringe asige sunte yaringe isi oburai no boteneneri anene bwa abantu balia abarabu abakoloni by the way asinge chumbuga tom mokoyo no kwa Ronald Ngala that's why mwana wa historia ninyebwatete asuburaisi igobono abanyangongo mpara bagenda to kuinyorwa nkageretenga igoro 50 years yegete na yaringe kuinyorwa nere ngana changire temono ase obo okonyoro busibole na politically asense ya Kenya ayo ngati yali mwanchu muligereria yebiro na ali ogwenerete kumanya abanyangongo bense ya Kenya ayo kagendera to yomto Josphat Amisi omorai wekyombe kyabakoli mirimo Kenya kotu Francis Atwoli ono nigabutia bakenya abanyale ko bakorwa chingaki abatoereru andi baba batoereru na komwali baga omorai wenze Dr. William Ruto kagete ose Francis Atwoli na nyale ko bakawani ngabneyo by the way yaro kanenga ntubate maturity usaba ndo banyale ko bakoba yani banyale ko bagukina kwenekenga nabo gucenche birengere yo maete chinjera njiro chiko kwata ngonya nyarebe gakoira chikura wose nyarebe gakora kiango nchense iyo ndanganya kurora kini kwatakana ngwane ya endo chenga nabo bwato gosemeli sana ukia saba ndo baratenga ta kunyara ko bagoncho libirengere byaye
by the way into aroja samot kama gano ninch campaign ya gari wa kira Raila Amolo Odinga na inde akorra tarenge buya na Dr. Ruto kolende siasa na kitawata robotambe mna siasa usiweke kwa roho siasa okobeka aselangs no koyana koyana iga egere kwa chenchibirangeria sobwanga ayuni gago chinga kinera Dr. William Ruto akubulia aba Kenya mono obo mubwa Kenya bwa Azimio la Umoja One Kenya bamwe time anyare ko baga ko revive na kubokia uchumi mwenye tonyare ko baga konyora critics korose nsemo ya Azimio la Umoja mono korose Raila Odinga o disqualify bindo ataranyare ko baga okora twalgeri moisondega iga the hits and the misses cha Dr. William Ruto kolende kolenga na Odinga osobo mabwa Azimio la Umoja baga squash so baga tutra isiko bagatebanga tarakora usitaraikirania kende kolengana nechira chiri aliete kolendo obolri aba Kenya obolri Azimio la Umoja One Kenya bamwe chingaki babe patient asinini anyale ko bakagwikirania ali taba Kenya mono kubukia uchumi tema itinga osono wanchira nekerengeri ya Dr. William Ruto kerengeri kia Francis Atwoli kubatakana na matuko ali scorecard ali 100 days kubatakana chira chanya letako bachiko liegwa nenenga kichi campaign tukatebanga inga kichi campaign amangana na barabe yani ama ali tabauti yake lakini bonekera waso irobisi ko chaka engwane iyo ya Francis Atwoli nanya letako bako yekwana gateba tali Kenya yoka uchumi yani liko bageko bangora nensengima anene kubatakana nechisegi chiri chalenge ensema ya Russia ya Ukraine niko chanya lako bachigo tanga anene amagendro amange kiranigwa ase ense enkima igo Kenya nero teranyara kwa geko baisiko igo bono obugima bwakinire kero kene kubwatakana chisegi ekyo ebintu byakinire amaguri biribire basic tuganetia se obukorere no bwoito bwakira lituko igo bono ne chinkaki na intuto bwana tobe abatoererwake elinde tona ne serikali enyare koba gikurigia na ndebe kemeroberio yo gwikirani chira chia nyare tokoba ikurira aba Kenya Krangereri kia ya Josphat Amisi atimaite krangereri kia onkerikyo mwancho murigeria Kenya kwanza nigeganitie gwechingaki egerekira ninche na entrochenga ebinge mbiranya kwa bigo ikirana na maene na bike byikiranire biri ebinde toroche kolende bibi ikiranire asinini asomo Kenya botambe nigarochenga nonye bikiranire mbira mukuna osembira mo impact directly asenchira yobwikirano bona bono gochora aba charges biri ikiranire kolengana ne na ali Dr. William Ruto atebete mangana asla fund ikiranire amangana yokwena ne vitarigete ase serikali bikiranire kolendo mo Kenya botambo le kenyoro mali kya getionko arochenga akoro mo Kenya botambe ratagete ebintu biri agwa afford amagoli ebintu biengencha mabere sukari kakobolinge sukari igorenga atebwekirasi ne 20 osemerongevere abu atashukuru kolende kera kubuli kirasi atebunga ne 50 then nigeko ba omondoko bona somo Kenya botambe olio konyora gwansi usikwa gatigati ebintu ibikiranire kuroza serikali ya Kenya kwanza bike asinini mbira leta impact mono asamagima yomo Kenya obotambe kolende ase serikali ya Kenya kwanza baruchenga baikiranirie make igonto maidinga aye nole na barabwo baraye guchinga kyake asengenche binge mbire ikirana abo tutumira ekerengere kyao wetrase namba SMS eyurase TV yawo gabo mwancho muligere nabo igogende gali ya YouTube otonyole na Ndizi TV News nabo igo Facebook otonyole Ndizi TV News digital asenchira yo bikirano egere tusange asobwa makolende chi ujumbe nchirira ragali tutaragendero yo mtu Josphat Amisi okinye Dismas korwege na itambe whatever it is well represented with General Gichana Oparanya Wycliffe Bena Nyabuga Charles Lwanga Ugato msichana wa mamu na Peter Ondieki Timothy Wycliffe Gio Oparanya ningo ya amineti kwani arabe former governor ya Kakamega na inde boy gomu yakero weke magio DM aurende timanyeti akinye Dismas anyagoto igwete na babato tainga Oparanya G Wycliffe no rioyo egere na litora kibeki boronge korende asebono abo bagote basoe asomorobeli Ashley Demola agote watching you live
from front door, count me in. Asante sana baba. Ende gendra ko basi umurubiri Vincent Nyabuto agote bakorwa Tetra Pak. Vincent Nyabuto Christmas yekia barwe barase Christmas mood wikabona iga anentu anjira ntencha monaye bado Christmas haijafika mahali. Mbono yani gecha akirie nyangwa golete masi saine mwete Christmas Gusii ose Christmas ya dance na chichabatena mandas. Igo nande bono maete ko chaka 2040 whatever 2050 go 26 na nduta geta at least menu ile tabauti yake elinde na lia bantu bakoka ntwali gisuguko menu yani suguri tige change yangana ye suguma nini na nini kara packing yeke biasi ali burukani mochere biasi burukani gwenyama mapojo na ndani nyangwa nyago tumeka bono tumeka ali ngoko beka kandania matumbo nimenda abande mbanyete mboli bune valini atata bikura koronyize bacha mountain view Nairobi yani menu tige change ano wana boko enda ndonsi okonyoranga nandikiro monto bona atagitaba gani anyway asinge njo kende ngero chama tinchitigalete nyomba machere norororo amatumbo enyame mbaliri enswe yani Christmas nekia Christmas negentekia sana maita nonya konyora mwana gakonya gukine genta maitenga ne Christmas apanda bana baigwete suku ganyuma batara bakirukendekere tabauti gasemesa nonye bariete no chabati chi wiki yamwe yatikire ko bayegweta litukurie Christmas babatange suku no kuragera no gochenga ibobono yani nere mood tu Christmas. By the way esuku neliragera yoka na ndiro banya ntobogoreti gochaga se studio yani Christmas ni kukula babatange nse mbosa ragera tomorrow tell promising ragera timedenga producer yakanyora chinsa na bagora tabekrense yani tomorrow tell promising just eat kilikuwa nyori ragera gochi avocado chinsaga kali asengenjo this is the time ero monta koragera ndatali kuboli no ragera style ende yonse urende to ragera rende mono ose to ragera senchirembe agota bange ndagera otanyiri no mochoko na bigo goita ego wachoka yokanye agree with you nga bararo konyara bakoragera baetania nandiri kabono lyo mogoko yanyara koba ebiro abantu bale nyagitari ngangi kiabete isarango gutime abono mubeka nabono sare garangere tubekera amisi garangere tubekuchekera gerogete gari gabona nabachi etaga etania mepaka bono nyagitari yare bono no muntu nacha gukora nyagitari na kibono komweresa igo turende turagire systematically yani njero anya gukori ensu karakorana nensu kyakubeka ensu gorogaiga marenya manere muina turusetima uga bujali kongente eyere bube ayakari anya nensu bono iga ande chinsake kaliengo ko yawo boigo sara onye torana renda geragete nande gwarangeri guchiekege nigete tari rasmuri mondo tago guita omukani ngansu yinge tinareti kaki ndagere ndeta baguti neroro liko kwa bwensu alia amagwa kwa begero uchimono wanyale ko bago kobeta nande yabo muchanda igombu yago kane ndageragete keroko burukania ko manyete tindi gutumia injigena likarangire ligena liengo kombi yago kana tabanga yaya onye suguma kero gakikora nje mbekere irinde nayo muberugo onyara ko bagukurwa seshere iyo kurebia ensene ko ganeti mambia enga yawe neko ganetie rinde nayo kore umusimu weshere kore bia naende ebigani mbiroro Josphat Amisi no mwancho muligereria amangana a self service squeeze naro konyora chikwende chibangire bia squeeze ntobwata abana baenda chi school anakie ko ara to tanga bera Ndizi TV ga chi college ndiro to wadi bata isiga ga bakora mangana catering and food whatever yani akonyora chi suguri chiri chiabo chibangire bya pilau nini monto naro maitanya kwana kuligere libuya ase raini eriengima taigo tuma anything bago mosori kabisa hata maitengo mosori oyo narabu yara gukora consultation kwaro rienda gerete ya ukoreka nirie nchera geteiga biya kwa boringa eyenere ye nyumotara chaka go sabu ko beke sani yago erinde nae kwanyara ko bagukomanyanga uyu no musori wengoko uyu no musori wengonde aya to beka kegi maiga bono go ichorie sani no go chiari mwino gwasinyu ekera gwa sabiri chise mwesa to chiendagera kwa makonyara bade raini endagera ne ntambe ngayingo beke gwasinyu ko irana gwasinyu ko imuke sani ende by the way bagwenda to bakwanirwa abantu bari maite bagutangani obokima watangani chinyeni kienyeji
batangani bintu bona aye buno lenchara orochenga ke obrubukima nechine skuma ne chinsaga koicholie sana bona liosko chumuino nalio konyole ngokeria stew esambire kabisa ensamberia ochuli no era alia kire gento no kire gochiali ono muntu tena mangana kiaya bona kwanyora abugule tiga kabisa igorende bon abarende bono what have learned kuruga go mbiya bakore previsit imotara imukie sani elia hetera ini gakegima kagwa igaroranga gikerega iga okore sabe ibiye kabisa kurwa wo mae ko record sini ko cha kwimukie sanyo manya umedenga specifically kinkori ngoko igo yani timing ya bengia igo muntu karali geririga nkikebe kiregalia nalio nandonye sani kerera goisane yes to bukuli sani yake kumbe ndagera ne nyingere na barabutika baleta gisani chine monsieur tray by the way bona bicycle ko babanta boge bamaite buna tikabaligie sani ngiye ekobuguli ekobuguli ndagera ya kabisa ekero kwenda bona sekedi bune ekyo kali ndagera ya ngora sabu buja ya gusabo witere mesolie kwende igoro anaenderagira na maskani bia abigani bune biga bani kurubara roba rualite buna wateba akoli ndagera ndeyons Christmas ekinko yarakere abande baigwete mibere bobe abande bachete kwegokia kabisa mbia kwegokia ekenyugwa bona friends na bako koira out montako wodire mezinga montako wodire ragira mwaka no motambe ngonyokora tole drink responsibly na ende chishere chiga bali mubakoira abana chi out banda bali ne swimming pool abantu babe maiso asengencho antoroche Mombasa county ya Mombasa twaroche babere mbanya tukabago siribo gima in fact tukolie igoro asengencho ekwendeli bali gusafiri nero ase amache about yes yanya tukoba kego nchokanana na kolimera gosego capsize igo bono ebintu bune biga tigatobe maiso anya profession teye montolio manyeto wato manyigoro ngaki wa kontimbo manyene chipul ingolete there is a certain Christmas aiga Gusii tu tingo kwana but I was there abantu batamanyeti wa kontimbo nge pool na kantaga ke swimming pool abange no basireti bugima asingicho batamanyeti kuogelea so wa kontimbo ngona bane swimming pool ka anya tumanyeti bolia amachana mangale aigana asake ekoran babigete asolutanya gwaka tumeto se no anchete gwako ninganjete gwako ntimbo matenje na chagete kwegera nera macha nera macha kabisa na chagete kwegera ngakonya gokina iga erinde kwanyara ko bagingoma ya wikira bonenga gwatira ko bagoteba ebinto birio tanareti gaki taringa 25 na riocha go practice igaria ayonya kwanya tumaeti umata bantu mbaro the moment ya gusiba kamunyweso gake kenywa jikia ogekeiga omuntu onchorerie kienipi ware to mochando no nyimwenda komesa bali bona ndo kwa mobero musigo tago goikinga ebinto bune ebyo aye ebange bya kabisa okogenda ase ndagera bekirwe binywaji bya bekiru onye ekege ko gutumia gaiga atabanja njenge soda anenya gusiba gaiga tonya kwe lazimisho nya kuri ibinde gagu biranyara ko ba bigokorera bobe takuburukania Amisi takuburukati mwanchu muligere mkwairu bona out kwairu gali mizingano ere marango nyore osenga kikorokwa kwara burukani igali meto ogotinda no nyaraisi ogotinda after 3 minutes watindire abantu bono no bono mambinga tuacha iga ndoje nganto merange babere batatu iga ndo merange babere batatu iga bararete orobago iga para iga kando iga muntu nabayo koranga tumie kenywaji kia bia iga agake sabali kamuminera gatika bere gali ene twagika butuka nabo montara ire tukando ye para iga ine no gosemeringa banda bongo nyara barabanye ne mambi abone kero mugaso balire erite na barabanyara ko baba wikase chinga chiabo ibo kaki January nero roro kubugima ngogendera bure bugima tali bwali tukelimo ndinaro koragera otenga turamanyereria mumuroyo konyora nanya ko tanya ko gorera ndagero madenaro ro kwenda gwasibyo bororo mumuro butira Nairobi myaka mbona achitega iga bondo yotora murusio bororo ya toire guchiga iga toetorie kusanga namma etokotera nkorosa era gotebanga budget ya basani bika kando muntu gasabire ndagera mwalie na ora yo muntu ko kwaleke mwali bono batumike kwenderinga baragero koraga budget ya basani no begete kando era bika tabwate nonye kende korende egara musani amwire okugorira talibobe ijumbuya lakini rende orokia maskani
tokwenda gwasaria omoyega watindire gukwanura mang'ana echinsoni atabwati chinsoni nkoramora abantu wasaria chibonse chigukoimoki gochisiko bagotuomira ochiari kwa umire sengencho gwatindire mambi gokoboka tubwatirizo mambi gokoboka mugongo igwete buno taigwete igo tushereheke na maskani ganiria bamine Christmas ikia ekarotogenda tokono gochengaiga na into lero Monday Christmas edition chinga kitogenda tokono kumanya make asenchira yobwikirano Amisi ndo changa chidega na 54 chetire mega yechinsa isano ne chinsa 12 chamambia ekerobona producer gatebanga yatubikire chingero giteiga ibere omete bono mdogo ini mood akole binto nomo into torarorenga mangana asarikino yana magazeti twaratiga mdogo twarabeka parking aki achi gazeti twabate irubotambe for the whole year na inde ntogendre kuba manya amange kolende twatebanga rero ya tobachenjerie menu na abarabu edio tobachenjerie menu asengencho ntokono goba rio kalioka nerega igara kine twatebana Amisi na bwate ya standard igara kitwatebanga asengencho faida yao tigatora go savu etabauti yake torasanga yake experience na bana mwalikire gaiga na ke Christmas kino kere kulende tigatora irana ostenda soma tumako mdogo iga aturanyora engere ye moiga ibereche Christmas chege koro ekero tukwirana ende togendera gukomanya mange usibona na bere igonyora ngaikena kigataseni kia Ndizi television obwansu Gusii. Gusii. Omwancho murigereria ometoboso kumbara bokobo ke bogocha bwasaria maskani egirafu kyao gyanda gyandansi kwanyago kembua ogendo boiri onyoro komenta manjeriko Gusii omageni onyago chobwogo anyoro gweka go kwarenge bikorto bya magani Chingero na papa antiviral asukumanya chipend nabanyangiro burugongo Gusii kurwa chinka gichamagiga goika bono kira ritu kuria Jumatato goika iju Ngoro ko papa antivirus umumuri wo koletera chingero butambe korit kuria Jumatato weka ijuma kurusa 11 mpaka nseme ya marogoba umwancho ndigiriti no maitege tsini geito na mbeyemo kia Ndizi TV wasubo mu Gusii aseri toka ligo toka lingazu litoka bokunywere chai litoka bokulira bukuma so wasu no bolo kunya kuria papa kole na papa umerana na papa antivirus ime ya Ndizi TV Kenda goto kwa chigabu asigeta tsini geito na mbeyemo kia Ndizi TV oyo papa oyo Yesu amana balifuka kimanene tuakali charo amana dagira sisi Ngaki Yesu gukuwe ya bere yange ngaki Yesu gukuwe ya bere yange tukurio koiborwa kumotoria Yesu mwana Nyasaye asese engaki yo mochengo amona magako tare 25 kero mwaka abumura masamba tema mojenga na bamure jitani tema moikerani mojego sanga amona bamino ochengero koiborwa kumano Nyasaye mojego sanga amona bamino ochengero koiborwa kumano Nyasaye izata moje mochengero koiborwa kumano Nyasaye kamuna bamino Nyasaye tata erituko linene inze
bionsi okwiburwa kumwana munyasaye tata nenga kiyukulia amona kunywa chindagira chira toke nobesa wechanda kilio tabwati nabali ono mwate sangana bamino nabange baganete kuikarero kolene nemipango yomonene tata nabange baganete kuikarero kolene nemipango yomonene tata nomonene mwanyete kuikirero ntitosake sukwamo nyamba tintenge valia murabe moyo totenge twensi kana vakeoke pandie nyamba tintenge valia murabe moyo totenge twensi evinge ni nevinge ekerole moyo kulendu kuiburwa kwa Yesu niko kubuwete abamulekeoke milungu yaito keroka na Kisii Nyamira ngima igabono mbatige motemezana ingero chake igoli lya kule igabono mbatige motemezana ingero chake igoli lya kule
kogenda chikabarora baiboli abangi babangiri kogenda chikabarora baiboli abangi babangiri bagende banyorane na bamwabo abangi babangiri bagende banyorane na bamwabo onyole gokori gasi naenda yeturabanga onyole gokori gasi naenda yeturabanga tema bwango banganuganire uyikirane suku tema bwango banganuganire uyikirane suku onyorane na baminirindi mukwarania soboronge onyorane na baminirindi mukwarania soboronge yamba ne mukwasi kukebigo ana kwanyu kule ndugu yangu ndagira Yesu kubona numanyete neganeye ndagira Yesu kubona numanyete neganeye tema bona yubagurira nikagera inganebe chando tema bona yubagurira nikagera inganebe chando winyoro bagurira machere bayona mabute taya winyoro bagurira machere bayona mabute taya ebinte binge bono gandu bangera asinga yao ebinte binge bono gandu bangera asinga yao toma chaye wikirana zinu tare ushirina ine toma chaye wikirana zinu tare ushirina ine mubange buna mubu chake sugu kushirina tano mubange buna mubu chake sugu kushirina tano Next Italian mwenyewe mwalimu Nyaukiani mwana pendo chari kwenye Nyamira Ema yuba tumiririru benyuringa kyoko genda Ema yuba tumiririru benyuringa kyoko genda Elinde bakuranye sitani bachite okorotota Elinde bakuranye sitani bachite okorotota Batebyo nyakuri n'abageni babange baikeranie Batebyo nyakuri n'abageni babange baikeranie Junyalizi nigakuamanya mumuganyera litombe Junyalizi nigakuamanya mumuganyera litombe Eneli mumuganyera bwali naboigamo na Samueli Eneli mumuganyera bwali naboigamo na Samueli Ungera ganyure kebiri umuguzwa ganyure tibo Ungera ganyure kebiri umuguzwa ganyure tibo Azara ganyure nyao kyani muchiche ko barotota Azara ganyure nyao kyani muchiche ko barotota Tana mwikira ne chinga chaino Abana mwaka tana mwikira ne chinga chaino Amaira balira baguli na bana bamino Amaira balira baguli na bana bamino Aina yetemu baguli kendo bairere Aina yetemu baguli kendo bairere Ikagere nke yenga kiya sukunera Ikagere nga kiya sukunera Gagi Yesu kubono ya berere yange Oyo no mugoko mone sana Elina ringa kieri to kuguyesa bugete muna engwe abantu bakari bitoko chia koko chukuriye bitoko chia koko chukuriye nyame ensambe koko chukuriye kumubo bari ko chia buchira ngora tore to busukwa bokoboka enerenga kieria yokumena n'abaminto enerenga kieria to gusangana abaminto garia kubwatege ntogari kaoyo mino abantu abaminto kwasara bashukuru sana ase support rimwe aberimo gotoa asigeta seni geito kya Ndizi TV amareta rigongoro kwa papa antivirus gaki tyatomira nango 2023 oyo papa oyo Yesu Omurigereria bwe television ya Ndizi TV
bono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi elio wikere abarigeriya kurochi county sana na ibire echo chira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio to wikere gose otutalire ase chiabisi chito echo chira se nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo wechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe ekerogendrete kwibanga kugore bintu au na boigo okoriye duka okugore bintu bigotumeke stima na kubeka chipamp cyo wakamache na kubekerwa esola tochandeka koriya tambe genda Getembe Electrical Services nigo bakonia PVC conduits chi switches na sockets chi solar fittings meter boxes ebirobu chi contactor nebinde binke Getembe Electrical Services nigo boigo bare government registered electrical contractors banyore asamaga cha Silver Building shop number 1 ground floor Hospital Road gose obakere simyase namba ya obisi enoti isano na isato ibere enoti isato enoti isano nemo enoti isano na isato gose enoti isano na ibere enoti kianda enoti isano kianda eyemo kianda gose enoti isano na ibere isato isano na isato ibere isano inye ibere isano na isato Getembe Electrical Services asobokorera obuya Obolemi nobonda n'umurubiryo bw'ogwesemya nakwimanya iguru y'obolemi bw'ekerero obuburakonye uchumi yorogonko rwa Gusii nabo igo Kenya ngima kwimokerera iguru obolemi nobonda voigo obolemi nesiro gosenegete kyo mogongo asogokini uchumi ya Kenya amonorogongo rwa Gusii twabere togotara imeyorogongo rwa Gusii twabere togokoretera amang'ana mange obotugi bwechimbori chamabere nigo boirete ekerengege kemono imeyeriro rya Gusii chiamate chiria chiaisanekirie nendagera nigo chigenderete boronge emanye oboremi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero yabaremi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanye omwancho murigereria akonye tutayenda omutimo kontu agotebingo chotono yo minto ore expert giokoraga iga ase greenhouse yege omwancho murigereria abono tiganda koira mpaka asitugwesokera chianga chirito kubeka ekero monta kwenda korusia oboke bono akoganeti oboko bwao chigo chianga nchiri chikobe kutiganda koira oro na nchende soka na nje nchikori oboko bu toba soko obolemi nobonda kira rituko ria Jumatato chinse ibere chabutuko no moiroro rituko ria Jumanne chinsa isano na ibere nechidegeka 15 asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bobisete amange aigiyatanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Ontinta niga gwasoririe alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kurugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio kiro monto asense yegatomenyete oyaiteire asenchera yemo useyende anya kwa yaiteire imeyo morovelio ona yaiteire aiga nonche Sara Nyarangi Ontinta ngotarera abaminto goika amakoli nebinyoro arambya tokobuka mbunye mba meliane gotwali abangora rabutuke mburanya gotukurugoro nabongo boka butuko nare narete plastiki na tereka yakinda ile garanya beka kurugo tentwerobo sio na yaiteire Jumanne botuko enseye munini su yamaragoba nabo igo moiroro ritukure Jumatano chinsa isano nibere nigideke komnisano chiamogaso
ebundi engia nigie kororekana rituko litanganie agoika semeremo yao ne mashini elia kutumia gosobosera bwemeremo yao nigo bokororekana magega yo gutumia chi mashini chingia echo chigotoka aseduka ya Gusii Star Shop imeyo muchukisi nigo bakonya chi mashini buna meter saw machines, cut off saw machine, chi blow dry, chi blender, chi hoover, chi car washing machines, impact drill, circular saw machine, eruta machine, chi battery, chi machine chogosonera chianga, welding machines, chi grinder, chi power saw, wood working machines, chi chef cutter, chi tinga, air compressors, submersive pumps, chi water pumps, chi generator, chi solar panel, chi engines, chi electronic hood and plane, nichinde chinyinge, batarire, aseduka yabo, ere asebara ya Kisii Kisumu Highway, imeyomo chokisi, asamagacho Gusii Plaza, ground floor, room number 6, naboigo, mbabuate duka yende, angenebingia Family Bank, imeyomo chokisi, bakeresimi ase namba, enoti isanu na ibere noti, isanu na isato, ibere marakane, gose, enoti isanu na kianda isanu nemo, inye isanu na isanu na isato, isano isato. Gusii Star Shop Kisii for durable and long-lasting industrial tools. Potters Haven iyi ni sukuru igosomya kuri birazi bya daycare, playgroup, PP1, PP2 na grade 1 gwika grade 5 nigo bobwato migirio gibirenko bigoro weta ni gisemi cyabutambe ngwegeria bare okubugi gita nabo igo kubugi piano nigo bobwata borokia bobwata migirio aisaine. As you have seen, we have very good teachers, not just in academics but also in extracurricular activities. They are not just shining outwardly but also in academics. They are doing their work very well. Ebirasi bibwatama bagabo igo aisaine amachama ya yukunywa chinse muchogo isabira ribaga yokogosararia chindagira chingia naboigo chikari chogo korobo sombi nkobwati abare amegerionsi yumurubyo CBC irumwano ase school ya Potters Haven ayande utigira abari mubarororo nigo barase kanisa ya pefa ensemo ya daraja 2 wosobari kire email pottershaven@gmail.com boigo nabuko bakesimi asinamba enoti isano no ibere isateyemo isano nemo ibere isano nemo ibere isano no isatu inye gose enoti isano no ibere yemo kianda isano no isatu isano no ibere isatu isano. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi omurigereria asamana y'ubusase. Mwanchu murigereria abwigete senikia Ndizi TV na inde twarachira somotimo komoke twagotebinga rero tunawapatia dozi yenu mdogo asengecho niko tole muda ya Christmas ne umojega bwoko argania omwako moya o 2023 kolinda sebono Boxing Day abasa abantu bali mwe twebyewa nabanchi baino ebyewa korwase your loved ones na bali abairi nabasani moko igora litukulia rero mugendere go sherehekea egere mu bibange byasi bigwenere tonyene chiba kuli kwetu bunekewa ochibeka se chibwenere tekoba onyene yanga omanyangana kyo konyebeka nebinto binde binge biri kwanyora tekorwase abairi nabasani
nyumbani amo nabali bwanje tege bono mwancho muligereria semambe abono litikolia Jumatatu na intwe noyo mito Josphat Amisi amo ne producer ito John Kebati na otolegaiga ase studio kwene kiabuna kende nkeyoge kugweta toligo chenga esuguku ne Christmas ayebweka kolinde no otolegaiga tonyala ko batogosirana ase nchire mo Gusii yende tokona kogoka ase ngencho ngatali kawaida oboke koromugima abora aboke onyore ngani gorwarete onyale tuli kwenyara bora boke kogoro kwali gotachabia onyore ngari gandi lya kubwatiro kogoro kwa very paralyzed tigobono negesio onya kwabokire korebya nya kwabokire koromugima ni gotogwakira Nyasaye ngambia mona kieko gara tolegaiga Ndizi TV amorobulyo bwensakia kera litikulia Jumatatu wika Ijuma usangamo naye na gukwana naye one on one tuiranire nainde asintu ndende akabere biye mono kegima ase ogosanga amona intu ebirengere biyago anene gweterase na SMS na gweterase injira social media sarante kutorarigire tuki SMS bere saptuiga ase bali baine kirenga no bare email mo bere nariga kurukunga James Waro team chini ya maji inje ngolikorera mwane litikolia rero kona boxing day rero mwaya ko ikorera na rega igoiranirisha bigindiro yanya ko bali gwatoranga utumama igochia ase oparanya weekly fagoteba talioria omofoma governor kurinde ne kase ni aembia mono sana sa Henry ayora kurubugita agotanga siku njema kwa mama yake Teresa brother Evans Onchora Mesa Manyara Daniel Bosire mama Stengo Davin Wakioga na bali bonsipi banya toima boigo agotebanga gataseni Ndizi TV mugendere ko ba mugoseseni gwambie mona sana sa Henry ayora na rega yokotanga Sara and Josphat obo kongo kori ndagera na singe nchongwanya konyore ndagera bune yo bono okonyeria na wasiwasi na geko gero muntu ole sana oria endagera gwetania ekerengo mbie mona sana kwa nerengwa ne nganeria totikaga tugo batogote baigo namukatia bange tubaria aba agoteba nariga iga gotebesu kuingia no mwakumia kuchia Ndizi TV taligetieta kurende ujumbe yawe nyale ko bage wika emambia bona banda bali banyale ko ba kweneke nga batumire kerengeri kiabo tera ase namba ya SMS mbia mono mwanchu muligere gendera gotoekerengeri kiao asengare ndeyonsi eri twabuli nabona ntwabuli nga Kenya kwanza gwicingaki asengenjo yanyorire criticism korwase chinsemo korwasa bakenya uno bugimani go bogendrete ko konga mono wetani abona bwarenge nonye nase giserikali cyamagega kurende bali bagendete gusanga mo 9 ase bono mambe gwetera senchira ya Ndizi TV News digital abo on Facebook ndochenga Zakayo agoteba morning tuned in from Bumachoge bwa chache sengeralia nchogu watching you live with my beloved wife Judy and 2 sons Emmanuel and Samuel without forgetting my mother Stella Zakayo still in holiday moods tuko pamoja hadi mwisho bia mono sana dunia melap agoteba pamoja from Saudi Arabia bia mono sana baba ekiongozi Safanaya Onserio agoteba korwa bonchari the show from Rihanna bonchari agoteba following the show bia mono sana ogoti kefa korwa Kakamega agoteba live na aligirete korwa se ensemelia ya emitandao Nadi Nancy agoteba count me in from Kenya but currently at Lebanon bia mono sana abakenya mwensi walimo gotubate korwa chinsema cha Middle East to wakangambia mono kirage korwa Doha Qatar mwensi pi asilibwa togotebanga mbia mono kigima aboki bagendete kuna gusangamo 9 9 togendete kuba manyamake Josphat Amisi amono mwanchu muligeria timanye tinga aye uko na ujumbe gani chinga kitogendete guchengira omusimo we Christmas kama ntoni mete na wate ujumbe eliaga netienga ale konyora libaga uikare kuro ujumbe uchi asaba Kenya ale kuro ujumbe uchi asaba Gusii ekero gendete konya gutafakari ali obwate na eni mete no wate ujumbe na inche ni bwate ujumbe ndagania abanchwa osomwanchu muligeria aiwe the Pope Francis nigobono ere ujumbe yaye arure gochiase abantu imense gosemono ujumbe yaye niganyero lire gochiase nse ya Ukraine amo na Russia Pope Francis nigaganeti chisegi gokorwa gose the war
enyare ko bage koera ase chinse echo ibere kolengana nere nigagoteba ng'a machafuko mengi maafa mengi na mechande mengi yaronekanira senseri ya Ukraine inyora chinse echo chionsi ibere ne chinse turatebe buna chiri buna chidona osokonyora ng'a chinse chinde nchitegemete konyora ebinto gose misaada osokonyora mangane chindagira ebinto ebinge nabo biko ba processed as chinse chibere bono kolengana na pop watebire ng'a it is high time achisegi echo chinyara ko bachigo ikomo elio abantu na barabo bamanye omolembe ekero abande bagendete gosherekea Christmas bale no molembe na iga Gusii seito nere nigaganiritie abantu ba Ukraine bakore chisegi bamenye no molembe pia mono ke moinyore boigo okina kwerigoriria mabuta asensenki magati ya bense ya Kenya amange nigo bakorigereria akobwatekana na chisegi cyanyare ko bakigwateke ensemeria na geko gera bande bagotebanga chisegi echo cyanyare ko bakigwathiri gosi kwa affect ubugimo bwakera rituko kati yabo obugimo bwanyare ko bogokina nande usikorigeria ense ya Kenya boigo nigo yanyare ko bakikoteba gere kwenda bana bagota ne bitamero na ge kunyarekana amabuta anyara ko baukina rigori kurinde ense ya Kenya mabuta mange korengana naiko bagota nga kuro kuro ase chinse cyo nigo kare cyanyara ko bachigo so ase sigi umusado uri gwatika ko bagoteba nigo okoira nanse sata tarasuka na hari go share ne experience kya muna intu engagetinga na itu akwanire para bakonya corresponding ngora kuro kunya simi agotebe nga morning asa Amisi and Lady Sarah good morning to you about food awatavanga ya mwinyo iri reminded me what happened 1994 aikera attended a seminar ase hotelie ya mo imeye county ya Machakos ase barenge MSL ya self service bono endagera egachaka ko bage go serve wali spaghetti enyoyo na ubukima na bwa chake to serve gari lakini in that order but gawatanga kumbe gochimotwalia enyama no yarenge motwe enswe nengoko bono mosani obagachaka kurua nebigeri aichoirie obukima nenyoye spaghetti no bukima bono engane nengongu anyway engane nengongu ndoche self service tables nkarejia jaga 1994 umanyete ngane nchesara nale kwa uri bagandwe kerengere kiane buno muntu bene self service nche tigerusi go seki why erusi wororo igekogera igo yaretira mangana mango manyete ekeroguru sometimes okay genuine nabo muntu ore nchara kabisa abo igweto ore nchara lakini sara nagotanga ni motu nagosabu motangani kwa rusi yaka kimagasini kwabeka bona nje singe nchonda tegeti bantu bandigererie barore ngamisi yero rusi rio bonge nako bwate tukuruma ngo rusi gake na njana rusi gake kurende imeyane igongumie nchara ne nyarete kurende sara konyora kwa ri bitochero bibire bitatugaria kwanyoranga bono turi tutagetindagera nyinge tugwatakaga kigo na njana ko bwati igo kingo kore raini aria kwanyora kandagera mbwate mesa usase sali na sinini naumia na ndetingwira ni ria kabere bakore ciorori lakini rende ombwatekani ombwatekani asengencho nchikinatangana go sabu tete ko sabu kolengana una nakinyibwete alafu naende gento kende abangona babako kora serving medo sabu koligereri orora naki asande serving yasanaro go serving mata agoika orio tangaine mubekere jame nyinge kabisa ukubwati kubekera libuga ne kwende nande no gendra goteno aligero to the next person ogocha wana baka kwa abo male serving atote ko bata self service ni bwato buye bwa no bubebwa imagine bono gwatanganiria abantu bagurete ndagera kabisa balenchara aywata njitimbu atiara kabatangana guchiaria barusi bonenya mei kabisa ere soft iga bagotigera maguga toroje naro nguchire yareta omochando omonne kigima ase endagera naende getone so miri about amangana yugo serve go sante barba go serve self service tangana ingakora sa mangana ndiro kwaje ndagera yedire maega mwanya mutirante ikomechi maega ndagera yedire mwate buganya mwaganya naende osana nyine chayari ngabate mabere taye wane turungi tokoreta turungi yewo chande ya sawa bantu sita ande mwatigara ande mwate buganya at the end of the day kwanyoranga kidi ndagera koereire igo bono always kaba mutangani gose angega bo tobesa kaba maega mono na bintu bigo change mbiya mono kegima
nyora boigo sara anenga kiboigo okori kwa borokia kwanyare ko bagokoreta liberera imense ya Kenya nyoranga amabaga na nyara ko bagakurarigwa amabaga chiribu 30,000 ayo arachikoba gagoikera borokia ao imense ya Kenya naboigo ekiombegerio kurika abarimu keria ya TSC kubatekana no musio ye Nancy Masharia na tikito ko bagotanga naboigo nabo barachikoba kwimukia kerengo kia abarimu promotion kurwase elebe muchia se yende lakini kuikiranga tugukwana ane kiombe kibono niyo kianyare ko bagigo cancel promotion y'abarimu kubatekana amaberera mange twaroche kiombe keria gitenenete abarimu gya kupet Kenya tukabage gweso kigatanga obukurumi wanyare ko babokorokana nene ekera abarimu bakurikwa nabo igo promotion yabo kurende bono igo nigo bateke tomoroberio yo onyare ko bakoba asenjere obwasioku ne kene bono esinje amaberera yo ekiombe Kenya likoteba ukurika kora kungo bolika tole kurende abono amangana promotion ngoranya beka tole ngoranya tuliza tole kanda keigo kurendo kuriko abarimu bari 30,000 ngogendera lakini promotion ya sabono yanyale kwa bagigo sukansi manyetia ye bunasara is it emyaka kobera se emeremu onyara ko ba over promoted wose na performance omatambara babatanga nje na someri ase myaka 30 ngurita yango chia na bero umwarimu tugo nanya ko bagingo sukiwa lakini sikuri performance yaga maene teri inkiya mono era nyara ko ba yo kwenable onyara ko bagosukara lakini oligeria barimu abange na ekupeti ngima igotanga barimu baitu banyara ko ba say field for very long time but the promotion teyo na kiora kwanenga neyo actually yo mtamisi abarimu mobonsi go bara around 35,000 iga kyombe gya TSC kerwete egeregechi komenta mabaga ya borokia ko goziba the gap ere asamangana ya barimu ngira neriri boliri yawo na batindi expert mono kurende kurenga no obumanyi bwani matetingira neri buno manyete na ndonyo atelibo lakini according to me my understanding a promotion niye kubwate umetanto bwate levels ngo igutolenga siji job group G job group H nanya go understand bien to tonyo expert mono litikolia Jumatano arato tebyo mangana aya ngaki ekerori job group A igonga iyo masoma igetaga enga iyo performance eigete igo ige kwenda nechi category anya kole job group H no gwenera tama eno suke anya ngo jijio ko genda no gwenera to suke ige minute nabono kwarure kurunse go chaiguro mbanya ko achi promotion chi job group gete batiga abande bakumia for the longest time of course performance nero ngo changiere but mono it's the job grades I mean groups igo bawena tibabwati ba promote every job group anya kole hedge oiru osengo gochimwena anya kole timedine rilio koiru kolende bagwena teba consider every job group asabali mba base koiru ralio kalio ka gosen job group C nero promotions abaiga bandrende igona bekoba egento kyogo ichane osegento kyogo vunja moyo osegento kyogo amonto bono taba na hamu nemiremo asenge njongo yo ndero yo maiga eragende tukoba promoted mwalimu bosa asenge njari job group E kwanyara ngubutiro for the longest time on according to me tigaba kora promotions every group onye gikaroro ekero kia abarimu na kie kibono kubatekana na ekiombegeria kia TSC niyo yaterana Kenya ko bagi gotenenia ke umoroberio boko obasukie birugo abarimu kurujinsemo nyora bagiga serikali nigo egende ko bagi gosuguma umoroberio 100% transition kwane kebuna kera omwana omo Kenya onyare ko bakonya chisem chirijire basic ko irana ase chiskuru na kwane kingonyare ko bakonyora amasoma yo nage ko era bono umoroberio boko lika aborokia onyare ko bago kugendera ero kwane kebuna eskuru elia reshilia bana masikuru njiro okonyora ebwate achi stream no nyisana na ibere osisano osenye pone stream bune yo kwanya ne class yake mukwa stream inye kiganeti aboroke bachi tororo kwanya ngwe bago strain sana ekero bakonyara ko bakwene kinga banyara ko bakwena na amasoma as much as 100% transition again rete na bigo abalimu ekurate ine linga tigabali kwe elinde banyara ko bakwene kianga banyara ko bagosomia bana baitu asenchira ebwenerete abalimu tigabamentu na inde bakore gento genuine abaiga Kenya ko gure ntega ngatiga ko rwase aboene no bwasio
akini bwana bono bwasi uko mbwana gwikerana all the way from politics all the way gotrimboke goika no yana abanyagitari na barabunkurira bari they have stagnated for the longest time asemiremo ani kero monto even prisons department muntu naro menyire obokopro korua karigetu up to now ta no gosukigo lakini gwanyoro yo likire miaka ya mega mekeigo muntu ligetu osen 206 no are the same position ayuna mangara bono to gocha National Police Service igo koro kinga Kenya tali bari muboka bakorera tali baskari boka bakorera tali yani it's all round iko bana karata danga okoliko bwene no bwasi okunini arafu nande twarore puna the politicians baganda takotabu keep off yes korwa samana yokoliko kwa bali mwasenga njo tali mubungo okubalika NTSC ekolika bali kwanyoro mubungo chakere korangeli the jobless abali bali bose pide constituency ane batabwatemere moto merane omobogani gete why because kango wana tukuba moyo barangeli bataina ki egenteke bali mwensi mobwate qualifications yes apply batebi yani ngendera ko basegeta tari nariyo ko barangeri cyo batainga bono oyo korete gucagera mwaka 1996 bandore kando torore na kitoko ramonyoro bakaniu iko wanando nsegera mo korangeri guna n'abana siasa mo korangeri guna ababunge mokoreki ngochikuru kende omanya ko eu it is not like that apply imwatangase umethana bakenya bagucha baseki sana mwairu the direction kurwa so application kutoka kwa mwajiri mwatabunga ki morangeri unonde bwens natumia ji shortcut na ji shortcut asinge nja bange paka bai and ni mete bonega it's still going on despite no young president Dr. Ruto okanya politicians to keep off engana ya TSC recruitment ya balimu igobana nansi yesumole aba bunge aba na siasa mwensi yes segeta abali mubalikwe kurende yo minto Josphat Amisi ngo chandi na kumya kwanyoro mwalimu okorete kare long time ago abelrisiko 10 years era na kyago choko andonyo aranga nkuri kubara banga anda manyete okay TSC se kutumbeka omadri wa omwaziri wechisema ezekre machogonyara ko bakubatuka amachigwa bene karaski ya gatano gatatu omosi oria OTSC nansa mashere nyorete libaga nere koerera inki moroberio ki ekiombe kia ekebwate guchia saborokia kati ali anyara to ba okwana ni gatebete nga ekiombe kinkenekie nga omoroberio ibukori ka aborokio nyara ko ba asenjereo oboene no bwasi oku igubona gateba nande criteria ende no koeneke nga ase umwalimu ori onyara to ba okora college ditangani na baguchikonyara ko ba koewa priority bono toise kubwata engane yenya to ba okwana igubona onyaye kwanyara to ba okora maybe a college matuko emyake mingi atikira ko begweta maybe beandenga maybe this is your time waise kubwata criteria bya tenga what that one bali bonsi abakoro bali muna abange pagande bagorira another courses mwalimu asometa kare pagando jiro joiniri osino bunyagitari wanande njira ando urikiro ando urikiro bali bakorete nere gari butebaranyara bakurikwa naende gentu yo chigiansekya mpanyoro buna abanyanyimbo National Police Service to be honest nkulika bare every year prison AP administration police KDF ngonyorore every year uko advertise baenda chi college bakura nande baba batumwasi bakorere mirimo almost immediately but bone kwenda profession mune yabalimu ande balimu no tutegemeta bana basomi kwanyoranga it takes mwalimu 10 years takes mwalimu 6 years akole tali sikupaka bwieba by the time wacha kuliko andikwa yaranga performance ya kwa sababu amesahau inki kibako soka ekorangongo chikola chingorangeli ubare every year na barabwa mabagango bara advertised inki bata okole na barabwa ligeli wemermo yabo immediately nengana tokunya kubwatia maybe tonyone na alo kwari nga scarcity nero rombia scarcity nero ya bali munekene na batoko enchira nanga abali mumbai saini timaido osemna mangana budgeting osemme mangana enibo eyo ba ko release budgeting elia nyana ko bage godumia emeshara ya bali mu bono rende no abarabu no kweneke banyana ko bagutanga lakini rende bono iga sara na bogwanchira na muna nchenga mtorarora
maandamano goso mugomo bwa balimu of late ya ngendo chenge miaka 5 yanyale ko bagweta onye tina moja abalimu bananyara ko bakwenda se omorobekano bagotema ngatwabekire chi osomogiro ndebwenzi kero kende nga pali serikali ko manage wakana na gwikulika na sababu tiyo nero sara uranyara ko bago so iwe mirimo na inde obatuwa kano uyu mateno muchando ndekona gekongira na njigi antaringa inchinara ko inchamisi possible mba chi department anji sector njiro rengwane na yara nyira na chi sector njiro ro to me no devolution into nyanjete yaretre chi amagendra sa chi county cheito but chi sector njiro chi very sensitive una bono e sector ya health iyo ise ko manage the national government twarorera ba nyagitari ba kwenda semegiro ba tanga chibesa chito kuikira boni kantora akano manyete na banyagitari na utwa kagetenga kero kende kiwaso ro banyagitari yese gocha very automatic but bone kero ko banyana no bare assist bategete ko beka mandamana nemegiro sababu yanene ntoranyara ko boto gwakanu chi besa chito igobona ni sector chile very sensitive ntebi abanyagitari banyara ko bako somogiro chinyagitari chito na kichirabe emambe yabono namangana makongu kurende serikali ya national government ne chi county ninde no kwegena jigenda tako bachiko beka emerobelio kwene kianga chanyara ko bachiko beke budget na gosokia besa saine ilinyara ko bagekoleta amagendero ase umananchi kawaida bia sana ekrangera likia iki sana Josphat Amisi nayo machumuri antumanya tinga aibuno mo Kenya kurigererio le binte biga gwakumia asengencho twensi na Bible togenda togosomia abana ntogenda tukuru fees andikero mwibuli agotakero mwana ya maya ekero akolire teribya omwibuli asomye mwana college bwali mwatumeke chibesa at the end of the day omwana abeka abande nabwo ba lose hope mpaka bachakira gutumeka no nyina maliyo yo gutindia abande babeire hopeless bakali kwerusia no nyina mbogima abande wa despair okoyenda wada bungoyo ne graduate gakaro kumurigeria atachitense reason it gas stay yo and ba dana nga stay yo Kenya and ba the bigas nature Kenya so abana basomere so who is failing who alafu asamangana ya awalimu na whatever of course na asabalimu aba almost 30,000 mpate betenga 9,000 mbachikoba permanent and pensionable achinga kia abandi bako bachintan timbanyange karuma alima gochikoba intern nkonyora arikende gose konyora arikendo geke at least yo kugure sabuni kinwa mugongo kinwa mugongo na ya keep rende kwanya kwanda lakini ndekera kwa be intern for that long time minutinga entundende abali banyara kwa bakuliko bone go kwa absorbed in the system kwa banga permanent and pension be one process gete mu paraitera iko mbago nyara kwa beka bonsa tago alafu na ndende kwa tebera mangana ya banyagitari antoroche KMPDU Net Union chinde amba machikuru ko serelia mono KMPDU bagatebanga agreement eli korkunga CBA collective bargaining agreement yabo kuru 2017 bakabono aijawai nande ntora ranga megiro twara ribakwenda all and again lakini baikaranza bacha into agreement geteiga oraba irani rimirimo wana agreement ko 2017 mpaka bono ngakieta na wikera umayente boni gana be serikali atware of course some excuse yera bena boigo bune sababu atenga transition is a process for example kiwaso iro obisi nabo ekubwena kwa raisaransa kwa raligiringa obisi na kiere umurero rabwata nga yexitire gaiga roofing yembiye na bintu binde parigiririe budget chi proposal chi budget ya nyare tuteko bakwena nugochia se department ya health nereyeye yobono abange babarai including chi governors bagotanga give us still time kiagera mpono twaso iro obisi tunyago kagua chi file na masakara tororenga CBA ye ino na bayarenkigo nande ngai chibie nibe yabete allocated eguchikorwa elinde bonyara ko mo kwene king monyare ko ba mogwakano lakini bono incharango tebere ngatiganda ganyaki eko era okolire meremo asa matuka yonsi naganeti omwari umutinya nyore kenere agosare nyumba na Josphat abanyagitari since health era na devolution era ne ase amaboko yichi county
nturuche ngabona abanyagitari abange nari bakorera kuruchi county chire notorious mono ange county ange isano cha Keremero ganda Kilifi Kisii yenyene mpaka bono iga abanyagitari bande some doctors mpaka bono iga ambana kwa egwa chibesa chiabo reason being kero kende buna gwateba chibesa ba governor abange mbaro batara nyora chibesa chiabo chisa ine kururugoro egere banyale ko baba okorera emirobuli yabo ntwarabaka umerana ase county ya Nairobi bagakwanira mange iguru echibesa bana bataranyora chinkira still serikali anene bwate lideni lichi county it almost chibesa nyinge batarayo bona kiekogera delay yo kwa chibesa kwa serikali anene wocha ase county nere good delayisha amangana yugwakana nonyene misara ndikonyara na tobe county bakorera korera bo betale tano adana bisambe to mugaso bwoga temba ko mufuko bakorera kigima perendo mwanchwa omurigereria ntugenete nga onsi na chiko kolekana ebinto gochakara next year tige binto bibe in order sure onyina abanyagitari bakanun time ena bari boigo onde bwensi mukorega onde bwensi tuwakanwa on time asingenjonere akorere mirobiri yayaganiti igakarto gandrete go mwanchu murigereria olio gandrete gutubwatia asante sana ndoche Brighton bakoli nere nagendete gutubwatia asomorobiri bono mambia na indi nagendete kuligereria ngana kitogandete kubike binto asante sana sana Brighton makori gutubwatia amona intie bono mambia Merry Christmas kwani musubati Felistas nyanchama amo na bana bara bakulika online ndochenga engineer Dominic Nyakiba ondara akotaba tuko pamoja kurasuneka Kirwanda alafu nariga igotagete kumanya tumaite nonkonye nonyene producer itu monkonye tororenga ntumuiraniri libolieri akorwa Samuel Motanya akotaba Morning Ndizi TV akotaba what happened from Kisii that the baby Sagini was not given to Nairobi former governor to take him to China for more medication. Yesterday, former governor was complaining that the direction he was given where the boy was especially he mentioned Langata Children Home and the baby boy Sagini was not found. Please, what is going on about the baby boy? Please help me to know that, please and please. Oyakora olikira mangana manga tago. Anyway, in simple terms ata tukumayanga mwana baby Sagini right now ngaige ikire. Na ntokumanye asenjere wekera. This is a sensitive information. Toko yekwana otaranyora a lot of facts nganki kegendreta kolende ntokubwatirie tumanyenga inki kegendrete ase omwana Sagini ntokero kitumanyete neringa bakagero bali mbaigeti wasiki gambero litiko lya Ijuma nainde bakanyarwa bakolinwa ebond asenjanto buna bali baise kuirana ase kenyoro ntumanyete nga mob justice osemwanya bantu no mbaimokie egetambokero amonerichi yani mbaimokie egetambokero manincha nerichiko no manyete kibara akore alafu nainde rende abaiga baise kubwatukwa no baraende baraswanane n'obutuki so mbagendete gutangwa ekereki niki ekogenderana ndo mutinyo ogocha tigankwane Vincent Maina echu yabo basi agendete goteba watching you live from Bosansa PG. Greetings to my wife Lucy Omolise David Musiria and all Ndizi fans. Biamono abombali ba utobate witra century online. Biamono kigima sana ayo kurtenga Ensakia bwakire Kenya Kwanza must be given time. 100 days are not enough to change wema jaribu Evans from Isena kazi nzuri sana. Biamono sana eraga tanga tuko emia na magusu sana kubatekana na kerokende agoikirania chira cyabakena goronga mukogoti Joseph niko ndani biamono sana. Asante magoti kwani Mariamo mukwani kabisa mwama igema biabono. Merry Christmas ase Amisi Josphat amangana Facebook mbarega na bwe batebire naroko ngona isie ku kipasenwa korwa sechinsemo chianaro kwa gotebanga momanyi niko ndani atanga waje sipati yo lugha vizuri
Gako igare aba neiba baito kurwaria county ya Narok. Kira toko bakwani bali bonse anda soba bogini watanga heba piemona sana. Nare gotanga Nancy Ombeto gachia bosio nyasaba konye omoroberio muya justice mwetu. Congratulations. A good program emambia bono Jared Omwenga kurochinse mochira masha gotabanga oye Ndizi motwe Kefa Chalo, good job. Piemona sana. Bravo Amisi and Sara. Oyakurunga Keri Mwancha damakini ke mam abatabanga mumeiva Ndizi TV. Piemona sana Dismas Omari. Weno mwenyanyimbo kurochinse mochiri chenaro kwa gotabanga this is a very special program to me. Piemona sana Kanini Siengo. Very impressive program this morning. Abampaliva nyaleko aboigo bagotuma ujumbe yabona kweneke ngana obale imeo moroberio. Tutana ndaso mutumokomoke na ende Josphat Amisi etwate bana slow betere unboxing abantu bagono kugolebi chizawadi cyabali tokona gusangana barabo asinjere yobikirano. By the way na producer ga me producer ito anabigo manager ito ka goswa guchikita Maria bwate akamuzigo gakeiga ona musigo ya box my to sene surprise yara to na intuga igando koromorobeli anyway na mangana into kanyete na boxing enero na kieko bakorwa ase na morra kabisa ona temaiti ise gotoka ni zawadi aletero yo muito iga kati ito babere ndo chenga teko babya igo tokonyerwanira ebutoruga tigati elindekero mutanyara ko bako yire mambia bona aya biamono sana nayo mwanchu muligeria nkayo tubwatiti kurwa nkayo kubati morobelio kole morobelio Ensakia Christmas edition chitarike 25 nemo ekero bondo tigarite matuka manyerere sana tutambuka umwaka umujya no kwigena waitu no gusaba waitu nyasa tulinde twensi ama abakenya ndonse semwabeta anose semokubwate kurwa tutambuke twensi umwaka egera tuchaka umwaka era bebo bekero turatambuke tunyora ngabandi baitu mbaigeti gutambuka igo bono nendekero kwabukire kuri bya butambe eyune zawadi enene nenda ni goro motenenku bya wakiranya sainga bya mona sengencho bali nyagitari bono iga tali baraba bigo gutwetani ostali baraba bigo gwetanya nona na gokwari gutokororo oli na sengencho yobya togendere gusabirana nomba libaruwari tubasabira kubwena kwa bwango babwene bairanenka egere tuchigo cyako mwaka tole 20 kuri ndasibono ngayoke bwaterete kurwa nkiyoko lya bono mambya barabya bokuganira Christmas ikia barabya bokuganira basoime ya Ndizi TV omorobele bwensakia kole tomo nange Sara Ontinta tukubwaterana na Josphat Amisi ekero bono tuganetie tugusabira mambyawo ebengia ekero gochake mirobele yao chaka na Nyasaye alisi waenda gochebuna wataba musine getinginye kengaini gendrete kwirwanira bono mambya nae tukuganiria maya asimirobele yao ya kira litiko kwana mona intwe wetera senjera yemitandao chi ujumbe chonse ntechugo chisoma ekero tokurwa asi omutimokomoke piemano kigima tigaturagenda omutimokongo na tore asentu ndende. Ndizi TV ubwansu bw'umugusii Gusii urban base omugaso ubona turi gucika babuna butambe gucakire chinse isano naisato chiamugaso iguika ikomei chiamaragoba kiraritu kuriye wiki baby okongita kwangita wangora baby okongita kwangita wangora ninchungo monyerere nigukomerana na Petra Mukira asichingeru chiabasae anikumbe toke maine anikumbe topima akiese wanchani mwa maiso mioye tamanya ini kere nkoboka mami nae weka nkorota mami tobu
Ite mpaka boire Ngwanche na inde baka mami Aliagendreta si mitandao Chingeru chijia Aliakorekanire Elio kumanyumu sao bono Na kumukinya kebirenkererio Ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze Umurugulio guguikia Ebilenko binde Hashtag Ekebemberi Sikiza Ndizi flow vile imeshika kila kona. Flow tamu kama Ndizi. Gusii Urban Blaze Gusii Urban Blaze Omurigireria asamangana yugo saseria na korolekana komesete kigima busi bwabande richi bunerimo Palamax Executive Spa and Baba ekeneke nyosi asuku gingirwa emetindo au yekerero na korolekana komesete boigo mbabwato bukorelibwa massage magiga yuko gingirwa na gukorerwa steam bath bedikiwa na manikiwa usokoroisigwa chinchara chamagoko na maguru na kurusigwa risangwa riririo mire na ritari korolekana buya onye bwanchete gonchuri tuke yao chirangi na korolekana numunguso kegima ika Palamax Executive Spa and Baba nigo bagotoka imiyumu chukisi asamagacho akwanza plaza rirongoria kabere asepara ya Kisii Migori Highway gosoba kirisime asenamba enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere inye isano na ibere isano nemo isano na iseto eyemo Palamax Executive Spa and Baba Peak Uniforms and Sports Center nigo bakoroshia na koonye chianga gula chi t-shirt chi round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chi mekoni mienge ni chi mekoni metambe ebitamba byukwarwa burere ne byugutubo muito chi track suit chi pajama chokorarira imipira y'inkoyo neria ya netball chi soksi chi jasi chitai chichisukuru au naboigo nkokora bali embroidery korosya bali chisweta naboigo kobeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagotoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi ejuere angine supermarket ya Shivling gosumwa kiresi mirut asenamba enoti isano na ibere enoti isato kianda isano na isato isano nemo enoti Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyorachi uniforms chozi nebintu byogokorera chigosori omurigireria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yeito yonsi chinsemero ngebere naire bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiota geto tumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asese miao enoti isano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora boti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime a company ya Davis and Shutleaf nigo yakorentire chimashini au shekerero icho gutumika simirimo yawo asobo koreri bwabo nigo bakonia chipampu chiria cyo gutumike engine na boigo ichi gutumike stima nkoni bali chiria cyo gutumika asugushirira ebimelia mache mugondo cha sprinkler na boigo drip irrigation boigo mbubwate chipampu chugwa kamache kurwege sima mbubwate chimashini choko na chobunyansi chi generator chibirengo au chi solar panels chogo charge chi battery na kugachumuliro na boigo chiria choko bwati amache mbubwata mariogo yugo sibia mache yukonywa ebiabuso nebintu binde binge bigutumika asugo sibia e swimming pool nigo vakubeka chipamp chuwa kamache icho chigutumike stima gose solar kuruwase chibohol gose bisima kuikase tanki yao boigo nechitaya gose birobo byo gutumie sola ekero kwagurire kurwase bare nigo bago kubuguria umusigo gwikasenka yao
nigo bagutoka imeyumu Kisii ase baraya Hospital Road angene benki ya credit ase roundabout irangi na KTRH bakirisime ase namba inoti sano neseto isano nemo ibere isato isano nemo inye isano Gusii inoti sano nemo kianda isano nemo isano neseto eyemo isano neibere marakabire Gusii inoti sano nemo kianda isano nemo isano neseto eyemo isano neibere ibere Gusii inoti sano nemo kianda isano nemo isano neseto isato ibere inye Davis and Shortleave ango yobo kori mirimo bwao asogotumeka kimashini chekerero asegosori yugwegia ya papa antivirus igereriumanye iguru yubo ngainereria Mwangu bichabiringo manyara ekarareta uwanjani I love you. Iki antivera si wanti tuna tuni kurwana ka busa. Ko digere yo. Ora yo ganje. Maisa ayu. Kwenye manogu ya. Kisii. Kai vitu mabiane vi. Vitu mabiane vi antivera. Ngora kule. Na wewe sako mjoki jingoni. Ngai vitu mabiane vi lomete tatani ngale hapa. Raina. Vitu mabiane. Namangana yenyuomo. Ngobekera machi bafuta itukwisi. Ya ngoja mweta manchaja akuba magendo ubwento kwa amache ngobeka sana chiamambi kakise antivirus ubwento kwisibisana na konyara machi abwa tariberera antivirus talikurara nyumba saso kinyomo yane unausikaje kinyomo yane inki antivirus igoro ari kukwatolera saso nara irimo ari korota sasoki nigamereta mate antivirus sasoki no mu ya pi Mondora mukuni kyale go ibono okunirije. Igo saso kunero. No, njindi akatya mwana saso. Vochaberi nigari nigitiro kyogotene nienka yomusacho yomorebi. Eronginte to kutne yenga matumbo te to kutu. Tetengene ne sanda. Ndari tijana. Kerali tukoria Jumanne chinse ibere chabutuko na boigo moiroro ritukoria Jumapili chinse kyande cha mugaso. Saso kyotari kwanchu isike. Chebaba bwata kwaso musi. To mato kora mistake onde terenda gra ya matanga. Onye mante tukuja konga bari chisuti chamara. Je bege Christmas bege ta yengeta. Na tingo te tingo ndani tarachiro kubulero. Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu Kisii eko nibintu au byobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikoburukane chirange negwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuri chichicho chisink nebindebinge mbabwate bintu byogutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yira se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene gechigari imeyumu Kisii gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eyemo kianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Soa asumutandao ensemo ya YouTube ulikelieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabarya baito bemerubrio ao boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu Gusii Chinyagetari Nchiraroro Korende Ram Hospital Kisii nebwate birenko bigoro byobokoreri asobobwenia egati yobokoreri babwate namona in and out patient MCH clinic Gusii maternity nabogokora consultation mbabwate pharmacy
ultrasound, CT scan, ngokora bali x-ray, dialysis, nkubwenia bali emechando ya maino, naboigo amangana yebirole bya maiso, uko baruogoke, gosoko baruokonene, naboigo mbabwato bukoreri, bwa ambulance, chinsemero ngibirinainye, mbabwate chinchira au chugwakanira, egati yabo, chire NHIF, AON Dental, na Linda Mama, asebali yabagutumia NHIF, tibali wakana, besa chinde chigoro, magiga yoko bweniwa, buna inpatient. Naboko batarera asenyegitari yabo ya Ram Hospital iyuera ngene kigambirukia Kisii Low Codes Gusii wa kiresimi ase namba enoti sano ibere isato kianda ibere isano n'isato kianda. Ram Hospital Kisii, health first and health always. Toichanire kuraria ogokwa kumungina Sabina Nyabeta Onsongo nigale umungina Unyagosira Sebastian Onsongo Mukaya nigale ngina Teresia Mary Samuel Lucas Joseph Jane na Vincent nigale musubati umwabo Nyagosira Nyabuku Nyagosira Aaron na Nyagosira Nyandege nigale ngina biara Mabeya Nyagosira Mogi Charles Jane Joyce Sabina na Lynette nigale ngina Koro Beatrice Cosmos Ferdinand Gladys Spinica Mumanyi Victor Deborah Ruth Granti Immaculate Edwin Melody n'abandi. Nyagosira nigara niwe chitariki 22 cy'umutinyu 12 umwaka uyiga w'ekiri 2022 ase enka yaye egotoka chinsemo kya Kemera imeye kaunti ya Nyamira kurwa egetaseni kya Ndizi television twatomire engora yaito. Ndizi TV, ubwansu bw'omuguzi. Mbuya kegima na ende mwancho murigiri bigata seni kya Ndizi television toirene nande entunda ende maiga yugo tuara omotimoko omoke niko tole imaiga kwene kya nganaye emambi yago yanyare koba gekoba enki ya mono kegima astogene tokopatoko kya nabo yugo komanya amange ayanyare kobaga gwateka kuruchingongo chionsi chiense nyoranga egata seni kya Ndizi television na kyo egata seni namba emo imeyorogongo orua Gusii togene tokopatoko ganelia Merry Christmas twatebanga yinero bonenjera tukukwanania igari isikoko gweteiga Merry Christmas no mwaka tunoro ngatwateka gota amatukano kaigata nyara kwa tugutambuka umwaka 2023 twatebanga amagani ari kwanya tokoba uko yabeko nyara kwa uko nyaikirania so mwaka yo kero kende gwikirani no 50% isaransa bono na ine amate yago tebanga aye 50% nandi yatigete tutraikirani ichiraki turajikoba tokora tunyara kwa tugwikirani mbaro baikirani no 30% maitense batengense yabe sensi sa mwaka uriange myaka ebere tiriga ubururi wa COVID-19 mbugagete chisemyo muruburi we chisemyo gaonchoreria umwana goche wikia yemo oirana wasabwe school fees na magania amange ayo kero kenda bangu tana toko ikirani lakini titoku moyo ngasara tikakoba goteba toku moyo chinga kichindo matego ikakwe omoya ebweka ikira okonyoranga gwanyare koba gosirio gosemeria kwanyare koba okwe omoyo irinde onyara koba gotenga onye mwako kero kende tolengo yo ne twaro gosemeri ngoyo gochaka nonyara koba gokirania amangania ao makoyo tigatotebenga mwaka wa mabadiliko ngochole naende akerobege to mukia asikendi kiliokora maite ngoteba balenga even kikilibona gitaro setu na day Rome was not built in one day. Yes.
igone step iliyogoteki ile unaanza msingi akigento kiamana igo bno yumtata ebere waikire 70% no tigare 30% manyanga ngikiagerete tuigeti 100% within the year umanyanga nichi bese chiao utagete buja igo kwachirete ebinto bire more expensive kubwabune budget kwa bwate nakiakogera e budget ye ogwetie budget mwake sabu that's why twate no nyine e budget yego korwa wate bunga onye ne mesmari kugura gura mesmari yechibasa kinga naiga kero kendo getani ibona boko ligererio rorenga nkai ekoma ya tugikirete ngayo muchando tugikirete kero kwa manyire go kwa manyire nga it was poor budgeting it was poor management kero kendo ukara segete ugotomera besa gocha oli ugotomera oyitumikire bube tamait ko ye manage manyango wo change ekero kwara go identify the mistakes wa korte gochimega mekemeke kagara twikira netie projects 100% nabo konyara gochigokora bya 2023 onde bwens neba ne company neba wapi kumanya murenga nkaibona twagwerete gochimaega so that we don't repeat the same ekaro mwakorere review yakoro kwe review nabo konyoranga mwasukire gochimotu asenjira yobororo igobono onde bwens ta 10 sendo teatere ikirana na bego ikirana back as a calendar whatever the Josphat Amisi koru 2020 calendar kaba disturbed toraba na isikoji wiki ibere bayirane skuro wiki yemo so ikabe a challenge asaba iboli na intuna iboli tole ikabe challenge a fees after some short period of time iboli baga complain kolende yasa wanchire the calendar is no more say amen back to normal bono guchakira January nigo abana bakunyara ko bakwirana ase birasi byabo bune bwenerete bono iyo egotona into a challenge buna waibori bagoteba gutambe nga hashtag eri mapema mbuya akubataka no kwebanga rende abakenya bene na intuntonarete ko abantu bali ba last minute rush kera yabete 20 minute atogotanga kumbe naga netie kenekeri nekeri gyekogera no umaete ebinto mbiro bike for example okugingera umwana etukia umatarira ne skuru tuganya mpaka litkoliri mambya naliyo kwasoka nga karamyo kenyonzi kwana le line ya kinyonzi ekoro toti umwana maybe usi yatandukete liri yakoro skuru emambye naliyo konyora kibundi chebikoro to yaane chibwate pressure ebinyanso by'umwana emefukali atandoke aiga se zip naliyo wacha kuinyoranga surali y'umwana inkoirete so eshati y'umwana bwate chi wino everywhere nkwa ligetiriri ejik wine keshati yosibyo on time osoba ngere chi uniform y'umwana wakwanyoranga ono inche Boxing Day not necessarily okay mbaro batali kuikirania magania bakira lituko kuigura jizawadi na bintu binde airende onyetora irana kibago na ande lituko lya leto soge tu chialio chigokora bibere bitatu ya kore nyomba litago isaransa iga pono kogena tunya kuligire kitaseni kia Ndizi TV na ekara igore bagi elia so na onye room ya bana enye kagwe ngigitara be kwinoda umwana ikera achete igarutete uniform mugali maite abande mbaro bakoganyaria kuigura elia kumuboli ngasara ngaibano kwa begete blouse elia ogochi nali mwana ko elia kumbe tesibiri nonye ogosibigwa nchiro chigane replacement chinga kina chichi tako kanya January otango maite gonganya ta January bona lingo njira se fundi nyare ko bagingo nye sona anyara ko bakona na school so chinga kina chichi abene ene kinga konyara ko boikirani ali abera tata kere boikirani wa January na ande no bwate libaga biri ko nyekirani ngabonega biyamo no twenyiro mwanchu muligereria mono moiboli aligibono iga buna abantu bakuna ko box yabo bakuna ko ligereria byewa na aligichi uniform cy'umwana kenda bonye ne chi socks kibeke inoda toganya ngatiganganye January ngenda nchikugora January bintu bya abana bya school ngo babire more expensive kubwane budget iliyo bwate bono iga mapema mbya genda bono iga gurachi ebitabu bono iga ante bali Christmas mood abantu balengerete mafuta yinyini aidri kibakonyora nini aigende bookshop mapema mbya wafoid no ne line iliya koba botambe tokora chi story ane tochi kore ense njene ga Josphat Amisi na cha songari asa chi bookshop au arore rasha obuna babuli babekite chi line wikera chi timeline chi skuru njiro rabana by sasta baikire vitabu toragora bona mbuya
ekara bana basiegete list y'ebitabu moiralia bari baito ni gasiningia bagakora mpaka bagotebinga which type of books mubonete kugoronya grade 4 grade 5 form 1 mbaruete galia igo bono kora bwango kabu mwibuli muchonjo #bapema mbia utatebire egera tokole binte biga tuna kwenyora samangana arashawo pia mono kigima pia mono ai sanga ekerengere kiago amona inte mambia bono igo toriga iga asogo semania sara kirio manyete nae nabo gusanga mona inte gwetera SMS nabo igo enjera social media Facebook nabo igo YouTube na into kiriga ketomanyete na kito kubwato karaiga irinto nyako batoko semania omondo omugusi gosomugusi no monto mungaini kigima titutegeti totigare magega ase kera kende gionsi tuebanga mapema intutwaligereri mutwe ase chinsemo chionsi aligeretie ejamu yanya tokobe ko batauni gali sana bantu mbarwete Nairobi ne Kigali ali bosongo gali akonyoro monda gweta nonye street lika Kigali kibwera ntagutirumbuga kutimaza cyoka kwanyoro mondero bekire gali gutira gali ko kwana naya sage ni kwara bolinga iga kyagera gali bosongo ndorochi signage kiri kikobe kubiye iga kwara bolinga iga no gutira guka gose no gutirumbuka guka jamu jenya toka chiko bali abantu bego gete ibu yakigima lakini kianga gete ni linga abantu barwete tauni mapema omanye tikinga kubone chine kire chimega eni sure nayo wikire nyomba mwago mapema iriye gasundege guchiko bwata iga aigatilizo wa clock nande onye gokonyoru atiga abantu bamanya naki konyoru ore nase kwanyorero nase gete na gete iga tonya kwana ya abantu wasogeta kurumambi stress abana mbakole tamate ma form 4 umwana wikara saa 2 saa 3 taraika nyomba koro moibori bwatia maete kiba tikire ko babanene iga nae murigeri kabambe igonye turaikera ekerengo gerio kumugorera sim smartphone iga mugore nonye kabambe gakwera kiraini bere squeeze nabo go subscribe kire ni chinde chionzi kwanyora nabo gwake sim iga mubugeri mubori ngayikwa nyoruga ingikiaba erinde kwanyara koba koba mapeme inare ko kunga buna baibuli naba gusindore responsible guchia asaba mate baito nabo abana baito ngane yonye chinguru ende yara iro chinguru n'abakwani ao akero bagotebanga engaki y'abaibuli balinda abana babo bya abana bachibaira ne chiskuru bali na afya abana bachibaira ne skuru batabwate bakongubonde bwensi mwana omunyaruka muitoni this is not the time obutugo mwana ngabona tigatale of course freedom nero no lakini freedom teba eliere too much to expose mwana into harmful exercises ibona bible this is the time rinda bana baino andrende to nyuri manchu murigeria ngaki class 8 amatemna sogete tukagoka gaiga tukaromna jiskuru chikolete bya imperial elimu tabaka academy elsa jiskuru che serikali this time round na chakolete even more bya tukagoka tukakwana bana bakabukoligu bakabasti headline cha magazeti mwana ndrende tas nyikwende skuru nekene asengenjo form 1 selection actually nagendrete na baramba manyite ona selection eri rube lyoko oganyito mwibole igoto oganyali rube ando oganye ne fees bono kana kubika ngabona ya kwa bikire mnakwabigete budget ya Christmas and thanks to the Ministry of Education batebeta machibu mapema igo bana balite suku bamaeta machibu abo mpaka umwana umanyete actually school aho chakogenda asengenjo watakete national school waikiri 350 and above ngogenda ole national school yaba iboli ganya inwa marubuka endirende karo mwana arangirigwe school eli arangirigwe tigawe buri toteme umwana wendo kobera kom ekarokonya kotebe kubunanko yawo gwakiro sibinga akikwanira umwana na barangiriti buri starehe kurinde ntokonyara tutete tumuirararia tutete tumuire gose no tamba PG otamba mukwanirango ntochi konya gutwara chinga gichinga ngwasenje bingwetera tole na into tubwata abairi tubwata na abana nekene ene kianga umwana nairaga akora to mukiariro ko matenga ya soma kabisa nje ndindi kuligeri school nayo kweligeria school nchekiana no kweneka na wakana ne school fees umwana okorire nsemo ya ebuna na into abaiboli asaratike ko bagoteba na into sugume nsemo yito at least to make sure ngo umwana nyara ko bagosoa school ya nyara ko bakorangirigwa kero kende kebe ebitango mbiro sara bigo chibiera aboro ro kwanyara nga muiboli tago ikirenya isaransa no umwana motebinga because of ABCD ajibona yakora to amwire to kuire school yeneria kurinde talio ko mubeterere nga ya bono nga ingoro chibesa no chuna tomenyete
no komtete yakoro muke of course ntumanyete nga things are tough to understand it na bana bumba understand it but they need you understand kwabo taliyo guarantee nga bono mwana na bako school ndonsi besides ili arangire tiwe tigo mwana abe within a decision moko make nera tigabe ime abe included nera kimoko muwoli na kioroche yato karana kibaboroche ngo arangire tiweye na intuno kubani goito buna bible to ire school but because of ABCD na kioroche twange ekarangire kyao umwana nere oba ekarangire kia opinion yabo ya ye county lakini bosayo ko tabi mwana ngawono no ruchi buna tole tato mnotali igana iga bono togo sali the morale yabane kwira nanse tiga tukwaniro mwana with love tukwaniro mwana toli ko threaten ngabono bono nya tutatie yo roli eire Ngalendito sana mwana gotebwa na semi yake ya na bokonyora akwa mwagetambukiro kende gionsi na twaje gotanga mwana nabe minjete usirire kurunyombaga atina mara matukabira tato kubuli nga yachiete kwate batimanyite mwabosanete nera nga ya mbi yali naragirete biye no gokoraki asoga tangane taronge igatarira na mpaka bono ko ni numwanya letoko komochero umwana nere no bwana bwaine miaka yaye akaire getambukire kyo gyogo siria nonye kurunga utebanga tiganda asukake iga lindo mwana gakwira nande kwanyara tari uri nyartoko ba kagosoga korwa asenge iyo akiagara Josphat Amisi tali surprise bone tali nge ya chitenga obi ndocho mwana otira matema asokire ekinigento to magento ngera gigocha by surprise gento bono gauge bune school calendar change na ya change iyo ni kitu by surprise gento gauge nga junior secondary school na tu amanyete igaba go proceed gocha ocha school che secondary tukanyora nga bono na ndi bawe chigotigana so iyo ni kitu atukutarajia lakini mwana noma eteno bigete budget yae nigo bono tiga tobe very cautious na kitogo chiko handle asengencho chiwiki nkego chiribusyo abana ngoripoti bali back to school pia mono kegimambia manaye aso gusange kerengere kiago amona intunareka igo korukunga agoteva Josphat Amisi na Sara Omosa Jared Kurokeroka. Your program is indeed insightful. Wishing my parents Omosa and Milika, brother Vincent, Fred and their families pacified and prosperous 2023. You and Sarah are also not exceptional. Igawana ntwagani iwe twagana rigoroche umwaka umuyo 2023 kwanya bantu ba keroka bone ere Kisii useri Nyamira keroka partially igere Nyamira County na Kisii County in fact epareli anene ere paganete gutira soko boko kwa wokorio okoboko wokorio igere Kisii County ensemo yokoboko okobe igere Nyamira County police station igere Nyamira County chibenge chiroko boko kugutira ne partly ye chiro igere Kisii County umubagoli no nyareta ko bokoleta maberera kekera abandu bagoteba na kibono ngote nagaiga Kisii County narangeria umuntu Nyamira County kurwari ngumbu anene gosangeria ses gosebangeria nere kareta maberera gatange chiro igerega iga so Nyamira County gekwere nibe nyinge ko Kisii County kini ninde gosemelenga maberera ina irane tense serikali kanyara koba gikukura umuchando mbia mono sana Jared Omosa aso jumbe yago by the way mebaga speaking of mebaga na bekole taliberera unabona throche county ya Kwale county ya Makueni ni county ya Tana River bantu basiriria magima kubatekana no mupaka okay turatika chi county chuka na nkagari mebaga ni hatari mebaga ni hatari muntakore makabisa oi kiwochi megali wako mpaka burugero rubago mpaka wako meando rubago ndirwanya kuburugero mpaka na ukiburugeira kabisa ro kumi igo no mebaga no bwatobo kongo mbia na rokoroka ni mapema mbia koroka ni mategentika na utokora ukonera igana ikoro mugaka kwarenga ai miaka ya sukire bamuraba umbali kurumagaga igana barangunya korambali baroko bako mugaka utagotoroki asitokubika no yechikoni yoka kitokuru wale asitokurutua chaga igana ayo mugaka toko bomo kongo mono iga oroba tebye mumurone ya guchakera mpaka paraga igana gokubika nonye nyumba no yonde guchiatoroka ni mapema yatoka ngumugaka kumire pa yanyalikana nande maybe kwarura sobo ikobwense bono gwate gumechando gwate gantu bagwitirania manyika gwatiga abantu batali kuigwanana asange ncho mangana ya mabebe mangana ya marimo abantu abange
manyete narorire basiririe magima kubwatikana no gutaigwana na na ende tunyora mangana y'oburimo naraya irete mpaka baby sagini olitoko na okwana oburimo was the major issue ase okurusikwa kumwana olia maiso igobona tigato style up tomanyenga burimo bono tigeru Josphat Amisi tokora kurubono igano tigerwa uwezi maliza na uwezi enda nayo abange batigira amange igegento kiamana no kuigwana ngaki aigangwa Sara ahigangwa Kibati ahigangwa Amisi bantu bamanya no marembe kuna gusigikani ebina bichire no maremo tokona ku west chingaki na kuna ku gwekora abuna bagusi igobona tiga to babanta baya togendere na mangana ya magenderero iyo mano kigima boigo osara ntwara ase bunge eye yanyara ko boigo isaransa bwango igo bikaro byabo ingana iliyo scrap of ekiganja kiriya CDF nganyara ko boigo kwanero mono no sana na inde bono aba bunge bakayoli bagalia bene liyo gutwara ekiganja kiriya kia CDF kero kende Sara emero benero ekiganje kia CDF ikonyara ko boigo gukora guchia ase constituency gati abo kwene kinga magendero nyare ko baga gwikirana chiparana binto binde lakini ansemo enene mono kigima anene na so gwikirania amagania yechi amate chiri chitabu ati ni besaine ase chisemi yaro kungane CDF eria chibasari chikonyara ko bachikoyana no guchia ase abaibori na bana balia batari kwenyara ase yamate nikobono aba bunge nande mbae tue mbae tue lichikerio gose mbae tue nande libagerio iliyo chikonyora CDF lakini boli nene to ko eboli butambe nga ki CDF yekonyara ko ba managed nande ikiranie amaganio aliyenyalire ko bayikurusire kurase national government bemana Josphat Amisi no mwanchu muligereria akaro kwana na CDF igo gukwana magenderero mwede CDF kwenda hand in hand na magenderero oiso utara chi constituency chinyinge aiga sense ya Kenya chinyinge nigo chiri developed with the CDF bono CDF ne sire nene asa magenderero asa chi constituency kero chitumekire in order mwede na bakonya nyora tumekwenjera geteiga tokora kindi gions wango yo tokora babunge kurasarongora central wakaenda se ebunge ya Kiharu ya yo Muskendindi Nyoro benchmarking ebinto CDF ya Koldense mili igonga CDF ni bwate chinguru cyo gukora moncho na koleta magendera mange ase constituency number 1 CDF na bekorosi birasi na bego jenge skuru number 2 CDF na bego somia abana bali bakuruchi amate chintaka ekero monto akolete proper proper kera kolete emerobirie meikirano korora ngango sirara abana bali boronge bakora siamate chitali kwenyara twarore CDF yiga no yetetigu ya gwenda to ba dispersed chitali kikyando mutinyoyo ekero ya etetigwe of course ntwaroche chirangos the Supreme Court yarega kana okay nevertheless egasuka motwe eganjerwa bono ekiganje kanagia serikali ngiategete go disburse chibesa cha CDF no cha chi account cha chi constituency by date 9 icho mutinyoyo togendera but up to now para njira watu kubesa chibuya igo asemaje to hogete chiachire mpaka bono iga tindamanya buya but asina atigerete konye bese chinchiracha nekero chirache nturino kwegena ngegento kiyetigwe lazima nge chigo koraki nje chiko bwatukwa etoko rwe ijumbe moiga uchi saba bunge mwana tatika raisi ko mutaka na CDF kero CDF chinyinge abantu bange ba very successful banyana ababunga abo abanyene abande nigo basomereta CDF inchebwe kana asomereta CDF to amangana biasness atiwe chibagu equally mete equity and equality na yare kwa bomo chando asikiganjeki unakubaliana na mimi kabisa hilo kwa monda jiko chorose CDF manager ja korwa family geto ma to wa kuma bwatu wa motenga bona Amisi ngari bali masaba constituency na CDF manager arandikira bana batatoga bwe basari yeso ke mapema mbia
bantu basiekerwa isiko baria kero kende baganetio obokonyi buri bwekene igo bono emeroberi kegenderete ino aba chumbe baito kurwa kurwa county cheito especially Kisii Nyamira tokubasabanga umoroberi yo obe bwekene obe umoroberi omuyana ino CDF managers kurwa constituency tema bokongusana lero bono ntubwate nchira koringo ri na kumanya ng'amaene umwana oyo nabwato kugana tubwate nyumba 10 kurugaria batureti mbaro abagambi mbaro bwate umoroberi yo manyanga oyo gocha umwana oyo koretwa sobisi nyareko bakonyora obokonyi ine mwarigereri kurugari ngana bwata obokonyi rabe ube sana kwanyoranga omuntu onyareko bakonyora ebasari yo uyo tabwenereti uri ubonenta konyora nere kwanyora tanyenyoreti igo bano mwanchu muligereria tiga bana abakonyo onye CDF ke gochigucha eba webuya mete weika kwanyoranga ya very diverted ucha sibinte ngao kwanyora ne birasi na babigwete igo ono kuminga Gusii bono naika gosembaringo baringo rogoro pete nonye bagwetera mangana makonchi county echi gatoro chitabwati bolembe bakwaga chibirasi andi byatawe chi county chirie etoigo gose floods bagacha amacha jana ndabire birasi ochibudalangi madai Kisii rende kitosesenie na Nyamira ntogo saseli arende tobe chi county se chi constituency abantu bagutadde bakora benchmarking asinge njonto seseniri to be sure nonye mechandege gochiyacho murakera tuli to affect in the sense that ingabono abantu bakure ebintu byasinyiru amaburu rekarago changa yoro chago chakera no chisama chiri chinde gago sin safe tole igan safe tole igobono tigatobe kiorokerero ne example asamangana CDF abase yugechete asinge njo konye tokaraga ari bunge bako kabisa bagotebanga ntokugenderera oya CDF fund nchiyo itali ga store akore okay mwanche irungo cherera nde yakabeiro bakibono tigeta fautie bororo egere CDF ywerolekane abana bataka abana chindakana abana babwata umwibuli oyo mutali kwenyara na borabo umwibuli oyo marakirenya ngonyarole wetani abande criteria kigwateba agetume kwa bagambi bono bamanyete mugambi wate list ya mayete nganyarebe no mulemavu nyarebe tali kwenyara iga abana bali bakoreki bakonya pia mono Sara ekera togora beka chitaro chito chiabena se binyoro na gwikira gari ribori ndiro likorwa bori guri nene especially abantu older persons ori ngayo morali bono ni numorange na ase serikali timanye tinki baguchi bakwanera igo ine motago toboreringa enibo eyeyebe se abogotu ngochere goseteri gocha aina mabori amango nyara kaboto kubori gwarisko lakini rende kubwatekana na enibe ye konyora bagakabana rira abantu abagotu ngakero mweri bumutinyi abese ngo bwato kwere kero kende kerenyo orire yabekera nigono emetinyi ebere etatu iga akabesa gacha gatonyera kare gokonya abantu abagotu kugara na Yesukari ero manyete nga bataratomeruga matukabera atatu iga nabakonyora mwibuli gotenga ono manyete kurukarega umaya nabakomate yoma to mwaka igurikire unandi kirega iga serikali yangu gwakanera kabesa gite na njinga gwakanu ne company lakini kurende gwikira boniga besa itiranya ko bagaye gosoka kurende oburingo no buringa serikali nege to kobikwebanga nande ne gwa to korobotirwa bene kubwatakana ne besa iyo geko geranga litu atebete aba PS na ba accounting officers asekira a ministry igo ministry te koru statement ende onsi gore budgeting onye mbaranya ko bagosoa obisi go delay yo negendere mpaka officially basoira obisi banare ko bakorire chi file batebe ebe sina bere bwato ko chia saba go tugo sene ncholeru ebe kwenchere eretabauti kore namangana bo igoto genda ko to kubwata kinto lino go semeria Sara kwese kurigireria ebe se oburito ya bwato chia saba ndaba go tu igo yaringe yengencho mono kigima igo twale go sabe serikali nga egendere no murubiri yo kweneke ya bwatukire ebese ye ekonye bagakambale gali barwalte pressure bangina mbale gali barwalte high blood yani bategeta mariyo go kero mweri go mutinyi kera litu ko bamento bwabo iga kabesa gwekagara go chaka keiga bantu batopo apuka keiga kuru ase family kwanyaranga yanyare ko bakonya ndendo amurubiri no konyete mono mangana social protection ya ebno imtate evire serikali eragente kwirubire nero telinga igebete nero nete ko 1 point te ko lebintu masaragata asinge nchumurubiri yo ono tiga tusabo gendere
bangina bali banarire ende ngai bagotebanga gaki bali kwanja bangina mbara bagotuba kurwa tambe bangina mbaro bali babwate oborema konyoro mungina akubuguribu oikagari and beke line for the longest time masinga choni go bara bange of course which to understand it boygo bakasabanga baenda se angena asibali baba ira services kuchi asibali ibago mungina kona gutari go chipara gweta oikase center ayonto genetenga serikali nero beli nyara ko bayukira negati chirende nyara ko bagiko bakonya naye onye nayo uri entenenera maitento ara kurebe se nyara ko bayiko bwatokwa yani mangana arere korekanire binyore ari na mange nabona yo entenenera sara yo mungino mino goko endagali kwa buri busita ngia matata byo mungine chineli busita ne chiao baba ne chiao na kyuro che anje to konga nonya kamo igarende nkorere bibere bitatu iga bono okonyoranga lero chiasa mbapi eri butatu bato bumbiri cyo bange chiga abumbo be that's very wrong. I never saw ne yera koletere I be genuine mo no mwayo nsinga yako ira still atakupatia iko bono tekero togendrete iga Amisi ana mwanchu muligeria ndochenga umuigwa abwa bagetutu Thomas Ondari kurwa chinsemo chiagikano bogetutu bwa masaba goteba watching you live Sarah and Amisi. I wish my wife Janet Kwamboka a happy birthday. Sarah na Amisi kabaneli tukuligia ya Boxing Day. Bia mono sana oyakoro kwa mwigo baba getutu lishabikirito na mbeyemo. Chinga ki rende ndoche our super producer nere Victor Obangi Sultani nere gotatebi happy Boxing Day. Agoteba ega singi ya Ndizi TV tikatoga ndreiga no moyo iga egere tunyale ko batogosukia egeta senie ucha chilevo cha igoro ikontora tabanga antoli igoro tole onde basta yora na ande tokine ke gimana ndo matekera tu akino mwakoyo aintuntu bwate meroberigete yo kwene kinga twarure step ye tore bitero mwari bu mwakoyo no mwaka kogo chaka to isaranze na ande tore ngatwa supiri igoro kwene ke buna yo mwanchua umurigeria kwanyana kwa kwego ke kwemanya boigo ne meroberi a imegeta seni Ndizi television tindigo soka ande tindiko bwago tabanga we are setting the standards chigwenerete asegeta seni yeito gaiga na inde na kyo ya chire nkuma ime na isiko yorongorwa Gusii nigo tokonyora barigeria kuru all types chechin semo ao one gonto ko bwa gotebanga Ndizi TV. We are the #1 TV station egokoletera emerobere miye mekero no miansu asomo nugweka Gusii chinsa emerongo ebere na ibere emerongo ebere na inye ngikyagara na tebego Josphat Amisi Wanyo kutagete na yeteire utaipata hapa kwa to mananche Sara nyarangi Ontinta no utagete obachenu menya byake bachenu ngochere maiga ekoro toro masuwati kurukunake Evelyn Osero kugutakense yo bonchoreria Frida Kerubo no I stand by kugutaka chigo sorry Captain 001 Ndama Steven no ale ine ekeumbuleni no kere John Kabati kugutaka mangana yobole no bonda muswati mnyakeni kabisa Mildred Momanyi no arase TV okera lituko ko takamangane sabari yoboncherere bado ntobwate yasara byabona kiwacha agete nakiyokomanya abantu nga ogochakana kuko bwato musingi muswati Frida Kerubo boigo ngutarari no tagetemisa Jumapili no erega no tagete esabato bwansi bwe sabato ayo mindo Josphat Amisi no ali inkirende kiragera tosoke ngatosoke tuwaye gotebo bumaene Ndizi TV na mbeyemo engakiyonsi na ndabona gato uchiko so mwako kabere in fact tuwasoire happy birthday tuntu anyechigerete bangwega ya 1 year ikawana tosoeta 1 the second year already lakini gotogende tokolete mirubiri menge emiye mekerano banyagitari bonsi maroira ndonsi no tubabwate maigaba wakile ayikwana ko barra utatika Ndizi TV kera litukoli Alamisi tuyemanya mange igoro yelichi ngobono Ndizi TV na Robwansu pia mono kigimana rege koronga Joshua Auta kera lilia bakora leta mangana mayaga igata sine batanguri gotobwate si osoli gotokonya somo no abwe menyeria koronga Joshua Auta na ra gotanga no ali memoroberio omujadara omuya kigima emambia ya bono na kwene kingano wale Sara engana na eroro tugochitwara chaya na ande yakonya
ikira matemu anyare ko bagagosoka ebyombe mbiro bigwesokia biri bigo sponsor abana banyare ko bagokora buya anse amasomo abo lakini kwanyora kogotebu nga apply ko kwende cyber kwanyora nga murobere ne process gwatebu nga 200 nyara ko go ichoria form iriya yanyara ko bagegotomwa kwaranga 200 nebese nene na inde bono gwachaya umurobere buno yutwarorera abana abange babere sponsored ne ebyombe tubwate wings to fly tubwate equity tubwate ne Safaricom KCB ine merobere rororo yoko koenekeria bunaye umwanjo murigereria osomano gakoreta biyasa masomo apply irege tambokero apply ganya kerine bintu bindi bikomachiko ba genuine encherende kiara ikoba managed ne organization yenyene mbiri gwetera bintu binde umwana ga qualified give it a try ejine scholarship mwancho mulire chiwocha they are just knocking one kara koranga 500 ye gutumeka ko register wa apply never senene le yune fees mwana wachi waka nerwa utali waka na kende gyonzi gusono waka no raka ne besensi ni wana aligeri kati ya 500 nichi baso uchukuru fees ya complete nkikerera isi aka asinge nchabange ba apply gente keiga ukanyorolenga wamebahatika na watoto wanasoma vizuri baba sponsored mpaka masomo kabisa mwana gakoba mungaini ogendera mpaka abandi batumno isiko yense bandi baenda America bandi baenda Canada bandi baenda Australia bachikogendera na masomo ege bintu bune biga sponsorship ndo baisako oye chaya igana ndatujere laitirigo naliga kurunga hello Sara na Amisi Merry Christmas to you mmeanza Boxing Day mkirock vinoma sana endelea na kazi yenu nzuri Joan Koru Iveno yemona sana Joan na itwa kwa nerie Happy Boxing Day ni maiteti meitenera gosoka guchia se Iveno Award by the way Ndizi TV television emambe ya bono ngoikira na bale anene ase ege tabu kelia gose asegeti kelia Kenyan Trago ase bago chikoene kianga banyale ko bakogosoria Ndizi TV I realize nande sa mende Sara torabeka you know flowers yake Ndizi TV nebwate team enyene ya staff ndokonyoroka Ndizi TV FC ekelabu ky'umupira gekora onere captain 001 kagete twara sokira ke twara omenane nabande babiri batatu gali sukase chigosori igoli tukuria rero Ndizi TV timu ngima amo na obuteneri no toko meranaria ase egeti Kenyan Trago Stadium imeya Iveno Award ase chigosori ikinyale ko bachikora wano mwe msiwe wodiria astivarika okorre binde binge nande na tabetenga award ya Iveno ne chikobase pa okora benchmarking na tagete kokore binte tabauti yake amona abantu bande nando chakire gukora twarorire chi initiative nchirororo ndwaroche even Jamhuri Day nabo yabe celebrated kurororo twaroriro korje mirobiri menge eyere bya asengenche korumwa iro monte opportunity eri asabete ande mwarora chakire goikirania eyere bya kigima alafu naende Ndizi TV FC intuno tole ni ndo mashabiki kabisa toko iriatera abantu baito bebera batemo manje muri namba irengo waka ase Ndizi TV FC Amisi aguchia segetie kigima number 6 motunde maigande chisemo chionsi ngoimoro mopira guchibo katakati bwegeti mai chisemo chionsi bono iko enere namba yane Sara ni manyete ntu agosoreti samu ya gari okabeke goli in fact Sara alitugari she was the top scorer number 11 koimoro mopira guchibo katakati bwegeti guchiaria scoring gari go no moroche iga no nya karo moraliga she's a very good sports lady ekera asoire as a sports attires na ni garo mutindi sana kwango gani manyete ngo joini ole Gusii Star bagonyera ko Starlight nikagete Gusii Starlight etimu ya Gusii ya abana abasubati ili kwenekia na ekwanyale koba gokogendera amo na kogenderamo na murobiri yo bwetala talent yago talent by the way mbuya asengincho ekaro ikaransteiga tarigento kemo kora chikuru kwa extra curriculum
manyine skuru njiroro mwana ba kora bija the best mangana education and moina kwanya no basketball by the way and again I'm a very good basketballer wakana ringi karona inge high school akini bono yobana mangana ntwa yagite mpaka tenda na nationals ingaji kupingana na bantu bali bandi the certificates mogotaka I have them and a producer adanga unatupanga I have them sipangi mtu asenge chege ndo bwanchi tego kora na boko gekora producer agotanga igare gosoria ria rugby omanyete yare gotumeka buna egisingizio kitore high school bantu ba rugby kera bakwenda kuragera barabwindagera yabe kubekukana nande chiere toro yabe kwenyinge ona producer to agotanga yinere section yare go participate actively ekora mente after gosoria rugby kera mo kwenda kuragera igomo gwisaranza mwaragera bunanga tari buna bande bakubutorwa gakimaga keiga yabona mwanchi murigelia ya mtu Josphat ndochenga chinse chigenda to kono kuminyoka entondo chito aragambire mono tusangira mwanchi murigelia ntubwali chidekange ibere igaisato egere to naintu togende ibeno wateba era no tokomera na ibeno elinde ko toraruta magora ke igana into boxing day Tanya ko batokomera na inu amashabik kimurega ya constitution gose wodiri ibeno tara guchigari muomerane amona bararia abegeta sendikia Ndizi television aragote bangasara Ontinta na aruria na yaeteire Ensakia mambia kurega gwenseme iyo irali bagari yago inchunyantira go gari stadium omerana na ndira bagari ya beno we are very social mukwani sara Ontinta na korari mambia ase TV poche nayo yo narorire emo ase emo niko karibu sana sense media tunyara ko batokopatira na ase emambia bono bia mono mwanchu mulelia to wakangambia mono kigima kolende kiro muntu nabwate ujumbe chinga kechiga cha Christmas ntwabori kolende akara abantu amaiga batuma bande bakwirana ligoro ya Kenya kwanza na niwena tukwa chingaki na korore Edna korochisema chana manga boda oyo twasomete kwa mbia mono sana classmate Roda Sota nkorwa Josam alibu machoge cha Chiugembo nere na Morodje na Ruth oyaro nera nkuru chisema cha Mugunga asante sana na Rodre Emma kuru chisema Chiugembo mashabiki mwensi ni mbaroche na bali mwensi mwatomere chi ujumbe asenchira yobekirano eiwe nga mwatome ujumbe gucha sabwenerete oli tutarasome ujumbe yakero kiende senchwe network to sabo kwa bera kolende na inde ntunde inde nero manga naro neli tuko ngombe ningima sagira wateba ngombe ningima kigima kolenda sabali tuikire wasoma chi ujumbe ali mwatulire kuru chinsemo cha machengumbu mashabiki tu team diaspora to wakangambia mono in a very special way. Merry Christmas, Happy Boxing Day and Happy New Year 2023 tokole vinta senchira yobekirano enkwana anayo mwalya ose ujumbe mbwate uchi asaba Gusii tiga tuanchane tuchako mwaka tubwato bwanchani vitu za nyuma muntu medena ara kuruchano ali amete kwa magose kwanda chete kabisa igabono njete na kwa vere wikira boni kwa bekirite nyamenke ka tualenge kigeni giti so utambuko mwaka ne binde let's forget whatever kiriya korekanire gocha magega na ndo tuchake a new beginning ntulikonya kubara uchimaega wana mna togo chikotambuka umwaka tiga tutambuke no bwanchani na inde to stick to the agenda elie ogweneta wikirania asomwa koyo. Merry Christmas and Happy New Year 2023 na ngota ibane Merry Christmas and Happy New Year 2023 same to you my producer John Kebati bia mono kegima sara so jumbe yengia na inche omwele pino kuganiria amaye kirogenda tokobo guchingera anene esuguku eye litukolera ya Boxing Day na ndebia muna so kwire chinga kichia gotaramo na intwe ku January gwikira boniga na kwene kiabuna igetasendi kiao kia Ndizi television kigetasendi namba mo okugendera kobo kuligireria kore igarisiko ase abarai baito bo orogongo rwa Gusii komorancho mwaka gochakire na inubeka emeroberio yokonyara kobo kwene kia mwikiraniri chira chirimo nyata koba mo kuriera abamenyi be county eye chinga kichiri mwale koba mogo korachi campaign rio mwelio pi obwanchani uchaso yo minto abana twebange abayiboli twebange January yaikire elinde abana baitu banyala koba kwenda eskuru na inje nabaganirie Merry Christmas Boxing Day ngiya na baigo omwaka omuya o 2023 bia mono kegima asante ko katerana asante.
Ndizi TV. Ubwansu bw'omuguzi. Let's go. I'm Maylin Lee. I wear what I want, say what I want, 24/7, 365. I know. Mstar Electrical neduke koni ebintu by'okutumika estima by'ekinyentu awo buna chi switch, chi extensions, lamp holders, snake lights, contactors, cables, pipes, meter boxes, thunder arresters na earth rods, copper tapes, steel tapes, emisumari ya steel, chi sockets, chi screw, chi wire, chi circular boxes, cutouts, adapter boxes, dropping cables, consumer units, wall brackets, chandeliers, bulkheads, fluorescent tubes, motion sensors, photocells, double poles, MCBs, circular covers, downlighters, time sheet glues, contact glues, wall plugs na cable clips. Mstar Electrical mbabuate chinsaye chinde asumu chiwo yugis opposite KCB Bank na boigo asumu chiosuneka imeyumu chukisi nigobale aseste chenene yechi bus angena makutano na boigo angene nyumba ya Stage Plaza bakeresimi ase namba enotisano na ibere isato isano nemo isato inye ibere isano na ibere inye marakabere gose enotisano na ibere isano nemo isato isano na ibere kianda ibere isano isato isano na isato Mstar Electrical.